satu toru saluhut nama kaulalan nami salimanot termanan nasida amang raja nami song nima buah-buah tu hita salukna amat raja do inata sori pada nahu parsangabi hami naik Peter men parjolo taba asa manottor hita di son mahida sude hida namar dongat tubuh marga sia turi na adong narotu son baik pesia pangarat Tuhan baik pesia bonani basogit narong di seborong bongon lumobi ma adok kubodo kami dongat tubuh nami naro sia badung asare tahi dari son boru bere dohot ibe bere song nima bobo tu hida salukna mauliate asare tahi dari son marbaris mahida jadi asa di som mahida puparne puta busigaleam jala boy mahida masih adopa-dopa do akarunga tubuta narong di son salukna song nima buah-buah tu hida mauliate la somani raja nami raja di hula-hula asa hula hami jo satok kinulon nami inarohan nami buat tamu majo hudu lambuna di tempat na kesedia kami raja nami raja di hula-hula asa jolo hula hami jo kolon nami buat tamu jo tempat muna dia ka inganata pertului buat tamu jo ka raja nami saulo durah paite hujau hami paite husoba-soba hami nok kamu dah dihidahan namar dongat tubuh boru bere dot ibe bere ngani sok kita saluna kani khusus sia turi saluna na hadir noaeng di ingananon sude na sia bonani pasogit nang sia pangarat to ape lumobi dongat tubuh nami nakani sia badung ngaroda sida rakmahi tadi son noaeng pa do bere do ibe bere salipano toro do hida sude akka dongat tubuh bere do ibe bere song nima buah-buah di hita noeng pe amang dongat tubuh naronami di jolo hita udang ibu dia amang disok kita amang disona sa bagak berengon isok kita isok gacang besi do tempat bila betik kita mas bodoh hita pakeling ason mas jolo-jolo kita bodoh hita di sona mangsa dengan berengon song nima di hita isok kita isok bodoh hita isok ijolo-jolo amang isok langsung kita marhaliang mai deson Mabe ama, olo, boy mereka lihat kita so. Ala yang korong anong sana may tanong mulai kan, mabe, maboy bang nasa. Jadi sono namang dongat tubuh, lumubi ma para data di sono ay. Jala dongat tubuh na dong di si borong-borongon. Baik pe na siya badung beredot ibe bere. Sa halipano torod do hita. Jadi marhitei dito torta noaeng dilas ni rohatta. Marhite pasu-pasu ni Tuhan noaeng ay ngajupang na nilalad dabot na niluluan marhite tamyang tatutuhata balgain na anak pangulunotong balga boru pangulunotong jala nung abetakas na kaning pasatuhata ng kaningan pasu-pasu parsaripione marhite na poso nito atas siya nupugoriane jadi marhite ima dita na mardongat tubison si saya tortor do hita raja nami raja di nogat tabu mata raja do inata sori pada pupasat tami matu mahadoli doang idoli lahumar mitta ima godang tadi bagasatikon song nima suara syak kami moliate jadi dos mata hita deh dos mata hita amang permusik nami kami takas madok moliate tutuha sudah dengan bahasa ni Tuhan gabi bang na suhakarat kami jala dangalani gogo nami manangalani hamalon nami di bagasatikon nung takas be di jalo hanakon nami dohot parmain nami pasu-pasu siatu hatta marhide na bosonai jala kami takas madok moliate tutuha di bagasatikon sai di pasu-pasu tu hatta manakon nami dohot parmain nami keluarga yang berbahagia tujuan narion jala si puji si pasangap guarni itu amang raja nami dan napataruon lima di panotor nami hami alai holan
madok mulyate do sumod dalan las nami nang manotor kami di bagasat tikion song ni mata raja do inata sori pada raja ni hula-hula saluna sakijang satu toru lumobi raja istu orang na bangar raja nami permisi mojo kami nang nabarikan tangan kami di bagasat tikion alai di las nami do madok mulyate itu hatta nang taride las rohanami maride nang majalo pasu-pasu anak kota sian na nai jadi permisi nyo antar raja do inata sori pada ba mangido kami itu hamuna di bagasat tikion amang parmusik nami taburu ina suarani hasabi damang jo suarani hasabi patur damang jo sabi akan atoropon amang namalo nami tumba ceta bodo tutu suaranya hasabi mulai ate mak di dalamang par musik nami aduh damang mojolo tutu hatta pardekan basai madok mulai ate tutu hatta pardekan basai sudah dekan ibasana nakku tajalo mijalo hami satu bagasat tikion mulai ate musik nami ibenoeng di sodoaka mata raja do ando inata sori pada alulu damang mo jito mata raja do inata sori pada naliat nalulu di bagasat tikion oleh ade namang para musik nami noeng marmula do nadengan marmula ina songon udan marmula diro mar songo godang maride ma bae ma godang mulai marmula do kapasu-pasu itu hatta nau ku jalo kami di bagasat itu bobi sitoga siaturi na arong dison anak dot bere madok mulai bae ma godang mulai ade abang parmusik nami jalma marliat do akan adenggan imadi aka pasupan situ hata nau takacu talami do nanek calon nami do be maride ima neng mengeliat mahami lah manotor songo dalan nai madok moliate di bagasat tikion alani bai ma godang liat di moliate
ate mah amang padde nami. Saya di pasu-pasu tu hatta mamuna bakar nami itu tabga. Dia ka pasu-pasu dia muna. Nah di mek kamu be kodang liatin akan yami lasroha nami marhide. Jadi song nima di anak kon nami asa maju amang tujulu. Anak kon nami pengantin rakdoha nami. Ima hanami bawa do boru di tengah-tengah maju mahamu tujulu. Hamuna pa obat. Di hida salukna di tengah-tengah kami di tengah-tengah di tengah-tengah kami mamang di tengah-tengah di hida salukna di son namar dongat tubuh lasrohata di bagasya tikion nunga dilihat tuhatta be natasakabi lumobi mahasudot tadi son nunga majalo pasu-pasu anak kota siatu hatta marhite na bosonai di rumah tangga na sida jala marhite ima dihita di son namar dongat tubuh asa dilasni rohatai asa tameme anak kota dohot parumaita marhite diaka dilasni rohata marhite diaka pabainata ido tadana hida nama siaolongan dihida namar dongat tubuh songoni boru dong ibebere nadong dison margasi itu margasi atui boru dong ibebere jala songoni ma maju alakang jala songoni ma dihamuna parumain nami do anak kon nami molo tung songa dia bienong amang songo dia benong inang nabui tarpatu pahami dilas ni ruangan nami songo dalan nami don madok moliati tutuan lamar meme hamu kanak kon nami las marohani muna tuang ma nama masu song nima dia mu anak kon nami nang parumain nami mauliati akang si ciptu masuk kamu dongani parumeta jujulu dokang boru akang si ciptu. Kan. Oh iya benar oke mulai teh di dongat tu berison noeng pe amang permusik nami hotelan ni songon kamodion nami do tu hatta las ruanan belger ruanami di bawah setidong di baru ni tu hatta nunga dabot be nani dua dabot jupang najinala dabot nani dua jupang najinalaan imanang bacalo pasu-pasu imana kon nami dohot parungan nami satu hata marhidena bosonai giat matujulan narion rumah tangga si palas ruan itu hata maun rumah tangga na berbahagia mau tuak ke arna mangiut naik pe amang permusik nami asa humime hami jo anak kon nami on marhidena nami di las ruan nami baik kamu mah godang permeme mau liate
anak nami di sodo di paruman nami. Lumuwi ma dia nami di sono kang cipto. Tung song nibe na terpadu pa amin wain so kita na merdongat tubuh di son. Tuat tama na masu-masu amang dot ha nami di son. Asa sa di solo masatu batian. Nunga satu pasat tamin wain meme tu anak kotai. Do tu parmete saya sangat mahita horas jalagabian. So lima dihita na merdongat tubuh di son. Si turi boru dot ibebere di son. Mulai ate madida akan mengerajawin inak suri berado hida marga siat turi di son. Saya di pasu-pasu do atama hita tu akatikar na mangiudon. So hata di upasa malukon si bora rarak si bora juguk rarak di atas amak mamora mahida salut saya taruh ma boru dot anak so lima hata mau lihat di hida akan nawar dongat tubuh jenoeng pe kuliah kami mapertikenon tuak lain nami iboto nami tuak bere na boru amang boru nami salut na bodima. Itaboru, bere, sa bungur dia so. Tabajulu sotik tabajulu asasi musa diipuri. Mari sok kami, beremu, Razani ula-ula do teka, hera muna. Mulai ate mari Tuhan, mulai ate ma dia mata bardi kebasai. Olo le. Di bagas sadario di nong batalo pasu-pasu tulakku, do natulakku. Tapuji matuata, hari dering kan hari naulion, senggep ma tujulan narion di tulang do la tulang tor tibu kebian nasida tubana anak tobor lumowi di lai do inang bao las rohanami hami kelengmu di nang memperasauta tulang nami ase marwani tuan tuk sono peharo nami kaboruna ba maliate mari tuan basai padang ma umurta tujulan narob terima. Jadi yamak permusik kami, sahu, sautik ba, tuak karazani ula-ula, tuk suwi biami, magane buyamu, tami-tami nami, holan, natulak ko peulat kami, ba, sotong marpamati marpamu diami ka razani ula-ula. Boleh. Amak permusik kami. Gabi apa gabi? Baik kau mazu, kodang naupar, sahu sopa-sopa kami, ula-ula nami.
Ako bisidok ko na mo? Ako bisidok ko na mo ng buru? Malihat maragani lula. Wala ni nama na buisyak kami magtung sungunipi torturami. Malihat may tuwata. Balas mo muna dia mo nang bawro taka leku. Bekama atat study. Sa tingay ang buru. Gabi. Gabi, ito ang kasama natin hutong ko at kadauliak ka na ringgan na binanyala ang buru. Jadi mulai ati ma amang buru na buru lai ibodo nami di son bere dot ibe bere lasrohan nami merbunga-bunga bek kamu tangan nami merhite holong ni rohamuna pasang apok kami akka hula-hula muna di son rajani boru rajani magabe merhite ima saya si maroani tu hatta gajang mau murmuna di pasu-pasu tua ma rumah tangga muna merdame seorang sudah akka pinopar muna di pasu-pasu tua ma dia ke perkerjaan dia ke rumah tanggana dia ke persikolan nabe di lemah habis syukur dok dia habis taran jala ditabai tua ma akka pacamautan naringgan tua muna ke tujulan narion mulutuk soni behata mau liate di pasat kami selalu na pamurun nami di son muluk kami mau liate ma dia muna asa bonani ay pulima di duluk ni sidapoan saya Roma akka nauli tua ma lucu-lucu ma nang matutu ada mau liate ma guru mau liate ma naik pe amang musik nami baik kamu mah hasahatan nai asa mulai hati budiman Jadi alanok si pulai membuat tuan godang naruhan nami hujau kami ma ale-ale nami STM dot pangulani huria pemerintah setempat las disomma hamu marsada kamang dot seksi huria ina jumat sendiri dot aka seksi las disomma hamu amang dongat tubuh nami ale-ale nami dongat cahutan nami STM Jalan Batiar Roma Muhammad pemerintah setempat dohot hari Jumat ale-ale sudema na ujo hami baik ujo mang panomon-nomon nai sa uto-uto mami ang ale-ale nami dot akka ina Jumat sude jadi dihita punguan ni STM dot nasa Jalan Baktiar Jalan siswa dot buah-buah ni hasihuton kokonna sudah nasa na ginawaran nai dot sa kuria di Someta sudah sa kuria akale-ale di Someta saluna jadi ngapa
Donga sahuta na siya jala baktiar, sekaligus maro di sinang estemna. Sarisok kita, pernah tapak. Songoni nang akasian huria, dota kali-ale, nakining, hopartu gokodo jojo ni bunan niya suton. Sok kita. Ngabe, jadi asal sorota, di nama doko kata nauli, tuburan niya suton. Senale-ale, sian longan sakuria HKBP Sabuman seksi mabe ngasiak benang jadi itu serota bisa kada mau lihat punguan dari bagas alas neroha dia muna bonan dia suton kisodoha misaunari ima donga muna nasiat donga sahuta soni naksat tonga-tonga ni punguan soni naksat tonga-tonga ni huria akali-ale do nasokola ho korehan marseda-seda hopar tugo kodo jojo unang binoramu nasinak kining patarida ho diri nami turut memeriakan pesta perkawinan ni anak kota di Sedarion ima di nama jalo pasu-pasu pardonga sarepeon siat tonga-tonga ni huria mar hite-hite na posona. Jadi donon nami tuhamuna perjulu ima pengantin. Di noktakas na kining di jalamu pasu-pasu pardonga saripeo. Siat tonga-tonga ni huria berhiti na posona. Sudi hatan itu hatta na pinasa ni matapad di tanah kining. Ima sulu-sulu muna di nahulom. Tukok muna di naladit. Di nalama na tokeluarakan ay paruhamu. Di tonga-tonga ni marga si Turi, songoni nang di tonga-tonga ni marga si Tumorang, songoni nang di tonga-tonga ni Huta, Jala Baktiar, songoni nang akka di tonga-tonga ni akka ale-ale. Jadi on, boleh menurut akka sepata pardonga sarifieron macay na maoldon. Alay mulu kita percaya bahwa itu adalah sakramen satu perkawinan na sah doi di halak Kristen. Jadi doton mangilutok kami tok Tuhan muna asa woyulah ono muna ni patari ono mumay sonari di jolon niya kadongan ina perjolo manak di namar dongat tubuh elek di namar boru soba di namar hula-hula odo na tulun mulawo di radotion ngarapo be ama anak dotko di perbadia sesuai dong pedohan niya kamatabat kita jadi odos silonon nami Tuhan muna jadi berhitai anggia ma tuata na manulopi ulata pala di tikyon o para akka tu para data na nagsikararutta to kahula-ulata tuata mana mangajari tuata matong na madongane asa do kono nami marang apalagacang bido kono nami sa do kono nami ma songoy do kono kena dua-dua asa bitang mananang viris o punna sumorok di dulok di perbatuan tuari na bang ito bersama tuata di pasa matuhamu anak riris boru torop dong amuna may satu akan asar batua ima tutu asa dokon na ima so dokon na kan tu asa na pito kujur mai dito pinita bian manang na tudia pe ho mangalakka duksilong pesta perkawinan mo naon sa tu sima hamu dapat anak kapal saulian asa dokon na mi asa na purat tano-tano marangking masirang gongan tung berat tapi ang kapadao kana marong asahut kana marali-ali do na angko to dita sa masih gongongan motor saat di suluma saat matuwatian upa saat kami hatan na ulutan na ganon saat mahita ka na marong asauto ka na marong alali-ali oras jala gawian jadi opetong manang nasungod dia pianon dalan nami lao makalatson ima pesta perkawinan non taring otu si benon nami dangalan sa tungir kamu lo dinilay na hadok pakohon na mapasu-pasu masih calon muna tuari na mangyuton ope amang namaro nami baik menjadi kami Tarsawar raja ni dong aku ta. Oh dong aku ta, raja dong aku ta. Halo. Duk saya no di zalo hamu na kodang mula-mula. Jolo Roma jolo kami magbaik kodak sopa nami tu hamu. Sopa-sopa kami majo hamu. Songod dia. Jadi tersonon. Bolo kami biasa na siap dong asahuta. Na biasa hulahok kami tong amang raja dong atuni John Lekon. Takpo laro hamu mga lope hami taring otto kaulaon na songonon. Pasay do kami norro
ba sidungi ba mas pangarap pitar coni mak. Gabe raja nami. Jadi songani mak dia muna namalo nami. Gabi mak. Sabay majo di kami kodang mula-mula nas peruma tok tu kodak sob-sobay. Mulai hati mamang namalo nami koi beko kodang mula-mula do kodang sob-sobay. Oke. Bahan bari kami kodang lihat-lihati anggia lihat pagawian lihat perhorasan si jalon nami tu akrem itong lumomi itu anak kon nami ang majalo pasu-pasu para masapion bahan mamang kodang lihat-lihati.
Pembenan nami dinamakan pesta perkawinan anak kota las marohani alak lae soalnya kala itu atau itu. Jadi soal 5 asa tasipuli Toro susu walu si ami mojok ketulang. Jolo walu si ami majoriku. dak bola be raja bulun asa tapak ke matiki kanom mai. Jadi soal 5 asa tasipuli ulauta asa rokonom ma asa bista batua mainna tidak disipai rohot. Bakta di Bataro nomor 2 Horas semahita saluna di Parorot. Jadi okta lang naman rami. Gabi. Ay madihami hasahatan las pedung batong tu sitio tiunay padang ma. Kopi naeng hujur kami ma hula-hula nami. Mulai siap tulang nami si Anibar. Tulang nami Marbun. Marbun Rabdot Hutasoid. Napatuluan Muset Marbun. Napatuluan Nababan Dot Marbun. Baru hula-hula Namaraha Marangi si Bangucong Manurung baru Hutasoid. Perjalanan kaling hula-hula nami si Anibar. Hula-hula nami Marbun. Tong Marbun Nababando Hutasoid hula-hula namara marangi si Mangucong Manurung Dohot Hutasoid asaroma hamu amang. Panginoon namin sa limaso mahamu at karajan nami mamereng waktu anope hamu hubisa hami dinalaho mabainulusin narohan nami karajan nami rajani hula-hula nami si Ani Bartar sokoni men narohan nami. Ah!
itu sada sorong itu udah tak. Jadi mula ate mari tuata, mula ate manang di sa luna, dinaboy da maray pasad di dia tuata di ida, boy da marpumu di bagas alas neroa di bagas atikyon. Di ida sa luna, hula-hula ni anak koton, ala torok do hida di korao, asa mardos neroa hida lau pasato katanauli tu anak kota. Sohoni majo siya kami markasyani parpadoan. Tuhamuna hahanami si sada buru mahita tok si sada kelek no ang dianak ko tao. Hula-hula siyang gidya nga kahanami. Sohoni majo ulia kami ok kataw tomu. Hula-hula marbun. Moliate alaya dorang so tapasahat aka hatapasu hata gabe sadda bijowa kerajaan Yamang Boru aka dia manaki ngakule hula mulai waro kamu maju asa huboto kami Tulang may marbun hula-hula nami baru mengiutom setong marbun. Habisi na babandot marbun, tri marbun. Iba hula-hula niyo pungami opus manangi. molo hita Itu tuh, tri marbun yang gitu. marbun nunga di sok kita te adong dope di luar mau lihat jadi nabeba musiate Yamang Boru Hula na marang gira nami. hula-hula Si na mangucong mamarangi manurung hutasoy. si mangucong manurung dot hutasoy di sok kita para sinoli upasatu ang bakatay nun ang ginagawa haduli sila kanita siya kami tatoy o lihat ngado surata molo hami sian marbun raja sian ibar dos marohat tarisi molo tuksara pe silopa gadong dua silopa ubi tuksara pasaton hata pasu hata gabi tu pamorota las marohat tarisi ate upasatu hamu Jadi maula de marihita kana maramar gina marrohat tumu. Pigo sa tikyon para sa seragel lenggo hita tuyana kotor. Songoni manak tulang kami tulang roro nami. Pasatami doamu. Songo dia padoamu aka raja di ula-ula. Tulang kami marga nababan. Jadi maula tema dunga mardos ni tayo kami ula-ula muna. Lau pasato katanaw dito ang yan ako nami. Asimaro ni dewa tato tuwa ma diwaramu ape di bersabuwa mo. Lau songoni marihita ka na marong atu. Ala tuhida na mapakatayno di apehon. Nungados roata lau na marong atu lau pasato katanaw dito yan ako tari bagay sa tikyo. Ima dinan masyaro paso-paso pasaripio ni ako ta siya bagas jori to atay mariti na po saro aposona. Jadi dihamuna anak kami, ang ginami, ang sa mardos ni Rohamu, upasatawi matuhamu, ala toroko hamu rota, siya taro parserani. Hamu majo madokasa na uli itu yung kota. Maulate madi hamuna, bapa nami, haduri nami, bulu hami, donga tumunaro, sian tanah parserakani. Dingga duha tahun nami, taduk muma taduk nami, paduk muma paduk nami. Taringo tulau nasomonon, dang apalah somal, pulau kami. Alai pedus rata. Jadi somalima amang guru nami marga siaturi, hami sian hula-hula muna saluhu nado tulang robot nungara di biam dison. Eta soron ya tulang, duk saya no di gontaro, hamu godang muna mulai.
hudul matong bajo tamu ning aramona asa jororo hami mano-pano hamu raja nami. Jadi sama nima par musik nami. Gabi Satu hami hula-hula nih suto siaturi. Songon niro nih kana tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa. Baik damang ma godang mula-mula sebaruma tu soba-soba. Langsung ma dita pinapareuputa asa ta sopa-sopa hula-hula ta. Bagi kamu. Hita na berdua tubuh sata sopa-sopa hula-hula ta. Raudur rumah hita. Langsung ma permusik na malo nami. Next sopa-sopa nami ma karena hula-hula ta. Baik ma musik na upan susi.
Jadi maulah tema di hamuna mang berunami keluarga besar Siaturi. Suang-suang ni manang dihita, saluhuna uduran ni hula-hula. Doho tulang rohut nasida. Asa berhak mahita nabi-nabi. Bereta yana kota. Daka dupa ngama dorere amado tulang. Anak donang bere. Songon sikka ni sabi-sabi ulus. Disomai tama nabi-nabi. Bereta. Menus birhat tadi sih. Jadi semua ini permusi nami, lau berhak mahami, nabi anak nami, bere nami, baik damang ma, godang na sapur marmeme las baru maju lihat, semua ini ma las tujuh manon. Gabi.
baru nami nang pasatami sabi-sabi tuamu buah langsung mau ujungi ami. Mulia tema raja nami di sini sa pabenam muna sayang git matu hatta mamparatson itu amuna leo tuha dia mo kai pasok gajang yang murna tu karena mengut ala na gudang ngai no peveremon nanang siula onot tadi akarat ho partusia ka boleh onai ma mau lihat gudang ma dia mo raja nami ula butema raja nami. Mulai tema somunima parmusin nami baik kamu ma gudang titi ulas padu matu hasatan. Gabi ya, gabi. Butang majok yang anam muna katulang pateu selesai ulot tona te katulang dah. Hello tongonima udangan nami tu grup ngobrol 87 si borong-borong asarohamu raja nami dongan nami ale-ale grup ngobrol 87 si borong-borong. Kamu dulu lagi. Ale-ale nami 87 grup ngobrol si borong-borong. Pai camu rasa nami asa aita. Ulo to pai camu. Olo. Olo kamu masuk di mana kok kata manang nabe songon itu. Ala pesana muda do. Jadi setabi perjolo tuku pangino kami pe acara nami ala tong do nadong dongan nami tong marulaon. Jadi permisi kami akamang do inang satu kedawangga dapola manotorai teh. Jadi itu roh kami dongamu walupitu si borong-borong angkatan 87 si borong-borong ala rap nama anak kode hitat itu pangulun anak kita sonari jadi tung songonope haroro nami toku dohok lekis on si saturi marbabe mamu ala berbagi-bagi hamyak itu jadi perjolo tu madokok kata kami itu pengantin aja tahu kan bahasa Batak kan bisa bahasa Batak. Nah, oke. Kedua mempelai, kami datang dari sini teman-teman bapak, juga teman bapak, ya. Kalau kami satu angkatan itu saling nyebut nama. Jadi untuk itu aku bisa langsung saya panggil Itolonda, Sandi Paria, sama bapak juga. Angkatan cuman 87-nya, ya. Oke. Selamat berbahagia kami ucapkan. Tadi udah menerima pemberkatan dari gereja, pemberkatan kudus. Mungkin tadi udah banyak nasihat yang diberi ke Cipto ya, sama Inang. Ya, camkanlah itu. Kalau kami dari teman mama, cuma mendoakan biar jadi keluarga yang berbahagia. Ya, jadi keluarga contoh ke depan untuk keluarga terlebih di depan Tuhan ya. Permintaan kami cepatlah dapat momongan biar bapak sama mama dapat gelar lagi opung ya. Nah, Tuhan memberkati kita semua. Suak songoni itu doh tulai rohami akadong kami toku. Nah dohami merlas ni roha di pangulini anak tas cipto doa parumain do tulai kuat selamat berbahagia matutu saya dengan mau daun non ala tong do peadong sidalanan nami tong paru alupi itu barbabay nom mahamu jadi itoku songon na tabiasa taula hod di walupi itu songo panupagihon ale ala
tonggo pe gudang si petok ta sian akka pangarat to santano parserahani batu jolon itu pak majo hupa sahatami alai bolo pasatono manortor do hidara sakil majalang jadi songonima Tuhan nama masuk-masuk itu saduhna mau lihat di gudang jadi jual pergocin kami Mau lihat ya, Mang? Gabi. oh stokin ala nila seluruh hakku gabi ning lumur hakku dang adong tardok nami tu hamuna holan hata mau liate diamu dong aku sama godang angkatan 27 markobur si borong-borong mau liate di son hubereng ibu Asmija sa Perosia Jakarta pangburu tumorang parmain na borum do ibu Apriani nang saluhu na di son ito si Bisker Rosia Batam dohot saluhut na ya udah upasat kami mamuse salam hormat dohot tabi nami tu ito ketua syukur na baban alatong do di Leonasi Darohana di pulau ni anak kotor dohot tu bapak bupati jadi di hamuna dong aku angkatan walupitu markopur si borong-borong danga dokter leo kami amang inang di lokamuna rohamuna lakamuna mangadopi pesta ni ianak ko taon syatuha majalo hamuna molope idoko kamuna ngi pasahat kamuna tuhami ipasu-pasu Tuhan may tutu marlopi gadda nani leo munai tong marlopi gadda jalo muna tujulon nerion jadi songonima molo pangidu aku dak ya dope songonon di parsohoton ni anak kon di baik kamu acara sebelum acara makan saya mohon supaya angkatan 87 markumpur si borong-borong ikut juga menikmati manang nasongod dia pena-pinara dia nami di hamuna amang dainang songonima hatasya kami mau late madihamu botima Ima tutup. jadi sautik ngai itu lupa nak kaning budang go pedong atas on kaning parua lupitu ali ala mangihuton beliau bupati sekali rono tuson bupati ta jadi parua lupi itu gudang kun menghitung kala kitong itu dah tupi songorok karoro nami teh dah jadi bayan ma pargoci nami nah hopar tu sih Jeno masuk nama hula-hula ta. Naruhan nami tersongoro mapertindinga hula-hula nami situ orang niabangan nasida bapar jolo masuk ihut menumuse hula-hula nami tulang nami sianipar songoni nang tulang nami marbun songoni nang tulang nami marbun do suri udangan nami do takka tulang nami si mangucong manurung dohot hutasoit romamu udur raja nami alai parjolo ma hula-hula nami nani abangan ima hula-hula nami situ orang. Mula tema dia bang guru nami ala tunga ro dodo
Ya, langsung ini dihita situ orang si Bituama. Nang boru doho ibebere. Langsung ini dak tulang nami. Tulang nami sian naposo sa tulang matua. Bona nyari nami tidak bunan. Bona tulang nami tidak bunan. Langsung ini dak tulang nami si hobi. Rapak mahita ke tulang. Dihita situ orang si Bituama. Asara mengada hita. So bejo ni amang buruta. Borudo ibebere. Asa udur kita sa jongjong. So linay ujung gorang kami udah nami. Udah dah. Kita nomor. Bona nyari nami tidak bunan. Bere dot ibebere. Bona tulang nami tidak bunan. Na siap parlilitan. Itu Tulang nami si Obing na siap putar. Hamu inang udah cipta terberbaris maita sa. Kerja terbak di jolo ma. Abang tua. Di jolo ma jon. Rapak mana udah mangihum benar jab budi. Bawa tulang nami, gara dia mu tulang nami. Tulang nami tidak bunan. Do tulang si Obing. Tulang nami siani bertemu bersiap-siap. Marbun. Dipudi di hula-hula nami situ orang. Iya. Perjolo do. Tulang nami, bona nyari di jolo baru. Bona tulang baru tulang nami. Si Obing. Tersohoni ma perterding na. Akan raja. Nga? Iya. Buat kamu siluat tay. Leke. Nah itu pun ada buat. Dari sini baik. Terbukir dulu. Ratmah hita tulang. Si Pautar, Pasar Ibu. Nababan. Nga si Kopita. Asa tapa satu amang beruta Syaturi. Bina sama amang bro. Nga? Ada dia kamu bro. baru singami bek kamu jauh musikila manomu hula nami. Kami. Julu. Cing. Roro siluana oi lomada putoko oi tona uli lagu udara bola susur doi nang haba-haba bonus doi udara bola susur doi nang haba-haba bonus doi. Tiada siara, urangko guru dirupa siara, air tanah sinari doi, air pasi satoki doi, air tanah sinari doi, air pasi satoki doi. Bohong dia, air manukum ma'atuha. Pamoro tugo, paro dia, Lucia. Tamu ulah-ulah. Siana, urangko guru dirupa siana, air tanah sinari doi, air pasi satoki doi, air tanah sinari doi, air pasi satoki doi. Bohong dia, air manukum mau tugo. Aku pamoro tugo, pamoro dia, Lucia.
Unang tinggal honang ito nauli na lagu Mono tinggal mono buang Duriana maula Aina siang bulan abe Udok domang doko Sotu sumon solho muse Diha pogo soki Aduh itu ngaborgi Tersenggulang gitu Luri pura masih Hei. Semua orang. Iya. Tes. Sabar. Mati lampu. Lanjut Pak. Pada Rami. Baik, lagu semua orang gimana? Lanjut toh.
lasoni madu amang boru nami ora liak kamu madu tinggi tu kami pacahat dosa per babir liak ka boru nami nahura butami di son Nauli itulah. gabi majalah horas diamu boru nami di jolo jo amang boru nami marang na lain nami sojo boru Songoni ma boru nami ya boru nami terhata pamuru boru nami boru. Parbu epir mo tu boru nami lupa pade narong mana siano pesar sarupa gabi adalah horas parbu epir mon tu lupa nahor boru nami lupa nahor narong di hutan parbu epir mon tu tua suhut hadia belum dengar secara salah pibo itu tang masalah berarti kepada unang gabi mudur kaburuta manusia dia be parbu epir mau tu boru nami tua ringo kejadian ba dos doro gabi majalah horas parbu epir mau tu boru nami dori mangabat mana si toang guru aido Sudah nguruk, sadalam mak. Gabi daloras, baru babir mau tu si tuang tonga. Baru babir mau tu tuang toruan. Baru babir mau bere do ibe bere nami nadong diso. Bere do ibe bere. Gabi majaloras. Baru babir mau tu na tua di hutan. Bayi dua disuhut, parjolo satawi. Bayi dua disuhut. Yang baru nami. Bayi dua disuhut, dia bayi dua disuhut. Bayi dua disuhut. Amania hai dia. Kedata, bayi dua disuhut. Oh, kamu, boy. Pasahat. Parbu pon tuna tua di hutan. Tuna tua di hutan. Na tua di hutan. Dasya kamu mang baru. Jalo kamu. Na tua di hutan. Jalo kamu matok tu sidak pala babe. Gabi majaloras. Parbu mau tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Tong majalo kamu, papungu mesi. Papungu pemerintah setempat. Marsi terowak kita amang baru. Merasa baru tu pena orang do pena hurang pak. Marsi hati terowak kita amang baru. Agak asik kau pesude. Atau mana amang baru. Manggoki na hurang. Nauli, kamu so. Gabi majaloras. Jadilah soni do. Diamu tulang nami, satabi tulang nami. Tinapunan, lau pasahatan hata nauli hata nadengka para buwe birna tabuan. Sisa dah hata ma hamu tulang sudah. Gabi majalo horas yan hula nami na poso satu nama dua. Ala sisa dah hata nama hita, mau lihat ma tulang. Jadi lasoni ma diamu amang baru nami. Gabi tulang. Lupa satabi sama para buwe bir. Nasusadiai songadi na tua-tua. Titi segolang-golang pengaruh na. Otik susadia pinah pasat tabi parbu piri. Masih gorang mapinasuna. Ima tutu. Asapir bapok ki bahul persalogan. Bir matau dita saluhu na jalalu di juluman di kepersamutan. Mabi majaloras. Dari asas-asas di solu sama tuotian. Sudah akada siluan yak kahula-hula sakit satu toru. Horas mahita saluhu na sa matu para horasa satu penggabean. Gabe tulang. Jadi mau pernah tak boleh cen hula-hula cen apa saya tak tu hula-hula nama tua. Hati tulang. Aisyah hati nak kudok tulang. Hula-hula nama saya tu nama tua. Gabe majalah horas. Jadi lah soni mah tulang. Tupe son nasa lakka kau mah masih tu sama kita. Jadi lah soni do amang guru alarang do di sonuain. Songon si pagugus suara. Pak, orang cakap nama dokter Johamin wae. Jangan makodang mo tulang. Adong pangi dua muna do betu hami. Bunga tulang. Adong do besi do orang muna tu hami esa hut kami bulan name. Anu mahan madok mo lihat tulang jolo pangi doang ma kodang muna. Ando duksi dong si puli pangi doang muna kodang muna. Paso hamun jauh hamun di tempat muna. Joloro mahan manong bawa mo tulang asa pangi doang muna kodang. Oh ido. Songoni wala tulang. Gawe jala oras ama mga turun. Oke. Ando mo lo manotor. Perjolo mahami na suhuton. Nagi
do boru nami perpudiman do kamu mangi tulang nami nga oke tole padi kepe pare peruduna asa mana torita itori tio be kay bengna unang pen manuk kari be akan bel oh una pola itu akan bel gay bay dagi sude ke sude do ita mapa itu tu bari bemuna tu beremuna do tu boru nami dah tong tole mangade mamusi hasu to perseturi Gabi tulang. ang permusik nami sudah hamu makuling baik do alat alat ni Gabi mang gabi. korama hiya do menom munaon ngawe amuna munang meraboti biasa manot torita amang namalo nami marmula do nauli marmula na denggan pita-pita maon di boru nami do di ala nami dalam mabuka parsari beon gawe rumah tangga nauli maon rumah tangga na denggan si hatubon niya si hatubon ni boru pamajo mula-mula do kodang soba-soba diang Jadi ada nong bizarro hula-hula nami godang mula-mula. Dinaruhan nami neng rumah kami manobah hula-hula nami on amang permusik nami. Nek sopo-sopo nami mana sidang. Baik ma godang na humpartusi.
Jadi boleh ada pak dia kamang buruku mereka turi. Gawi mana di ulah muna sidur na pinamuna. Ngasongon na burjua muna mga lihat kami ulah muna. Hamu amang baru. Alah hamuna do sila sinamot tu abi. Jadi onggo si batuana. Tapola do lenon nami. Buru nabi do nan yang benon nami paronan ada. Ijulo maju buru nabi do helan nami. Dangi. Takut jalo ami do sinamot si kamu ano do lenon muna. Di buru nabi do helan nami tu jolo kan. Jadi butido baru mana ngasokot dia penonak kamu nguruk na baru peribamu. Na burju do ko situ orang on. Gudangan date yang do berengon na burju do no mangale paronan muda. Ale mana ngasokot dia peda baru las ramda. Kau tetap po make. Sono nyato lang ate. Inaro aku orang ko Oh, sumanna. Satabi itu lang. Kurang ko sumanna wala nang ginami do ang giburu nami sabi-sabi muna. Di sodo no ang naturasna. Inaro aku muli julo pe hala kunna dua madongani anak aro para mendan. Pola, tong pola. Ino sumanna, baik marah pola. Kurang ko sumanna inaro anak gue kan. Oh, lema ibu Dina. Kaya na bato resto. Ibu Dina lagi madottor. Ibu Dina iho. Kalian baru nama tujuh kan? Baru apa madottor do hamu? Asa huwek kami do anak. Tapi itulah, kodang ko na tapakodang. Aturan na kami sudero kami manobaw ni kodoh sabi ang muna. Dari kami kodoh. Maksud nami ayah dan nota paredat. Oke, baik. Masuk ke muna dua. Olo. Masuk ke muna dua ada doi. Jadi abang nabalo nami. Tole, tinggal ba. Masuk ke Mangipal muna. mamu, mangipal. Ido, abang nabalo nami. Mulia terus nabi. Asa usabi-sabi kami jebur nami. Tonto kabar jalan. Sa uweren nami jo tabun di Maranyo. Baik majo arang-arang dairy. Tabu baik pa. Mulia terus nabi. Si bata beri bermusik. Bali Biro.
Baga tu dia lawan kana borunai. Nang laka inung na. Betul. Aku lah memang terbiasa. Jadi imam baru. Nama lo doh ba. Iba na burjo do ami baru dah. Oh, jadi to, berek to, tusun. Toto hela. Molo tuk sangoni pe. Pangalo pion nami. Dilas ni roha nami. Di namarulau kamu di bagasan tikyon. Asar koron nami. Sikop pagolang-golang pangarahu na. Otik sesuai dia na hubui. Huwag kami tor nami. Aka abongmu, inongmu, aka baribamu na porongdo, aka tulangmu apalagi si hobik tidak punan. Saya kurang madiamu binasuna. Buti pak. Itu doa di sini mah tulang. Oh, lamang buru pak, lamang buru. Mulai tema dia tamu naro hata pasu do aka pabenamu dari bagasan arisa darion. Tuk toho do hamu karak ni raja. Boras mas tanah solupa di tona. Naka karak ni raja na solupa di tona. Tuk toho do hamu di memehamu hami geleng muna. Mau lihat godang do honon nami tuamat tadi bata. Suang songoni nang diha muna kerajaan hula-hula nami. Songon haten na tua-tua madoron nami. Asabagok mana marhalto niagatan di rubian. Horas matokanya katulang na magcalo. Suang songoni mahamu na mga lehat. Mbak tutu. Pasantay mata tuan. Jadi amak namalo nami. Ay di do. Begitu kami na bangido. Ala nang sana matortor nami. Tinawai tiyo, binay titinggap kaso. Badamang masih tiyo-tiyo. Parungdamang matu kasahan. Godang dohoron nami itu sudah undangan nami ale-ale nami dokat tubuh nami sudah yang kaseksi nah hadir di bagas tikio na berperan sudah hula-hula nami sudah nasa hula nami sudah manang hula-hula nami siapun nami hula-hula nami raja nami maholam madok hata moleate do boru nami diambirat nami asa boy sulon nami hita namaramaranggi macalo adat do hita namar dokat tubuh hula nami asa masih aturan perdulo Boru nami diambirat nami hula-hula nami sudah nama bola hula-hula di sabula siabun nami mah mulai sian hula-hula nami tulang nami sianipar marbun nababan marbun songoni si mangucong manurung dot hutasoy nami di sabula siabun nami mah Acara kapar udul tak? Oh tulang robo-robo nami. Asuto polo di soma. Ben, los songoni Dito tulang kena robo-robo baranggi. nami. Di soma. Baragana ben. Sabula. Di sabula siabun nami mah. Habirangon. Raja nami. Dila songoni do boru nami. Aku. Asa di habirangon Songoni nami na amo. kakka ale-ale nami. Dongan stem nami di soma ita barnatapak. La songoni matulang nami. Butima. Bona ni hari nami tinabunan. Do bona tulang nami tinabunan. Songoni tulang nami. Baru parhudung mah. Siabun nami mahamu kerajaan nami. Jadi masih tu sama ita di tempat. Artinya songonon. Ita sabolon, ita nomor dongat tubuh para soma ka. Kuta don stem. Dulang do ka Soma ita berbaris. Tersongoni maksud nami ate. Sadu surat ta. Ido. Dita perkatering ala nomor sipanganom mana asa siap sedia hitam pada itu perjomukan pada perjomukan atau pada pita Moloruk saya perjomukan hatop tapadalan talam dihita perkating asa dibuat tur-tur di sepangaron asahut di padalan asahut mardalan tur-tur di sepangaron hatop tabos yani hatop tapadalan talam Tu bagasan may takkanak, tu bagasan. Gurang dope, tempat. Magina tempat, so mahita diba?
Masuk kita, iba kasar. No, ka kursi arong nabisi. Di pudia boy do. Di, nah. Parhalau ni ureta, arong do tempat abang di tabain. Parhalau ni uri ada siang. Kita perkateri, parhalau itu, oke. Berkamu ma natulang di dia tempat ta. Mengirana asal arok dulu di bama, ihuduli masih. Sambil penelak kamu mama, asal satu pano. Mik Sergio per musik. Sergio mik. Nyon mik, nyon. Iya. Iba. Nah. Jalo kamu mak. Boru nami roza mutu so boru nami. Boru. Asa lapas hatom. Buat ayak katulang. Raja nami. Sambil lapas hatom. Turun si pangarono. Melatih Bang Guru. Ayo jolo merdala jo nanggo pala. Idah di jolo nyaka. Si pangaron. Si pangaron. Para tamu dia jo tuson. Nanggo pala tulu halak kami. Marisi asa boy pasatom muna tu hapi. Baik kamu jo tu suson. Idah do jut. Tulu halak. Boy idah do jut. Asa tu. Baik kamu jo idah tu hasu tu para perbur. Wat kamu jo. Di jolona tu baik kamu. Buat kamu judi. Asa tu. Asa merdalan. Sa siap Dito na marang katubo. khusus pagpaano pugaleang. Asa tapajonok to so. Boru do bere asa Katamu tapasa tulu si pangaron. si. Barang lima pitaw. Khusus pagpaano pugaleang hida si udon. Asa tapasa turun si pangaron. Toy Roma ida suna hachu udon roha mo to son. Pinapario putto pusigale roha mo so. Roma ho. Baba ni si pangalan isom mo isom. Masuk kamu mama. Doho dong atu namin adong di pasaron. Sadamay tamanokon. Roma ho katua. Dia udah. Ada ida. Amang tua. Ilang tua. Jong kamu asa tajalo ay son nama ita. Roh musani, roh apa? So kita. Berdiri. Anom majoy apa? Asa tajalo aroroni amang buruta. Songoni dari hita na marhamarang gido surat pasaton hata ni si pangaron tu hula-hula tayo naro aku kupasat tayo majorot tuno katuna ini pasaron. Oh gawe jala orang songoni ma lang di hita pinapereput sa pasama. Pegang. Nga siap pa mo tulang? Siap pa be, amang bro. Tulang na basa na tulang na burju. Isok kami na ang rapita masyero paduban. Mula Dani itu so. Una je bagi juicy. Jalo asin ni rohani itu. Ida itu so piring dangan rupi. Pasu-pasu nak kaning anak kota di mana kon nami nagabe hela muna burumu nagabe permain nami ngadi jalo pasu-pasu Tuhan di permatangga nasida las roata siang mulai mamukkan akan uloton siang namar sibuah hita sahatu sedarion las roata marhide asidoron Tuhan raja nami raja ni hula-hula radino ang dison buat kami siang las ni rohanami ima turu-turu ni sipanganon lapas sangapok kamuna hula-hula nami dison tuk somod dia benaing tipis nion saya tu hafal nama pasu-pasu jalom murah janami jalota tujulanon las marohamu dang nomor tuis kami
Balias may bolo tumpi nani holit semertab maka nani holit tujulan narion asa dong pakyon nami lau pasang apok kamu akka hulolo nami nang tujulan narion. Jadi song lima sipangan raja nami iwa turu-turu sipangan do idan nalas asa sonokunda dua-dua mai sipa sidak panahili mai si palomai bulu saudara tubuhi mai sipanganon nahupatu pahami lau pasang apok kamu raja nami ulak kami selinai dang lamar tuis saya di pasu-pasu tu hatta maon gabi bakor gugune beruon lau mangula ulau tak lubuhi mabuji pasang apon buhari tu hatta nabasai asa bagut namar halto ma nani agata di robian horas mahamu nama jalo suaksong ni mahami nama alian sidok moleate mahami raja ni hula-hula ida tupuri na sutun para anak lihat di desa dapur umum las dihita nomor ketubuh aja berbagi hita. Jadi una terudul be. Pasahak maju nyodu pengantin. Tiap maju nang tua. Pasahat repak kamu nak. Ida tu so dua alat naik si begitu ni. Ngah dari dia tu si matua, dek tu si matua. Jadi sonon di pino perdio puta opus iso do pasahat ton. Masalah pancalo dek ya. Oh bang, amu dah dua mak. Tu abang berunta. Dek tu baru. Dek tu abang baru. Dek tu cara tu dua. Dek naung natahatai sisa puluh tolu video ro habi akan na bang baru. Sadia? Gorahamu mak dek na. Ida tu so berkamu jidan. Dek mak asa dari badalaton. Tusuhut. Tusuhut. Bojo itu ida ni tu so. Bagi amu jo. Dia baru nami so dia. Tusuhut. Patiamu jo. Non sana. Dek tu baru muna. Ngala muna. Ngak sahat. Si bukan ida ni bojo tu so. Masa kita lama pun ida. Ida tu so. Dek tu pamarai, dia pamarai lihat. Tu so ida. Pamarai. Pamarai. Dek tu torot sada. Cerita tu so. Sebelah kananmu tu so. Bareng non. Ison ida. Dek tu torot sada. Isu majalo mang bro. Torot sada. Oppo Martin. Lanjut. Dek torot dua. Dek torot dua. Oppo Rudi. Jalo. Oppo Mora. Oppo Bona. Setarap turut cara do sudi. Ada ya sana Oppo Mona. Setarap turut cara do. Oppo Mora, Oppo Rudi, do Oppo Martin. Sarupa do hamu namar anggirisi. Sesuai tu nata atur honat. Iyo, sisa betul. Baru turut dua pinopario puta Oppo Tiomas. Meluruk saya dah mulak si bagidahan. Mulak sudah si bagidahan. Baru Parsidik Kalang. Dakuboto isi gor Oppo hubai Parsidik. Isi Parsidik Kalang, dia Parsidik Kalang. Oppo Selamat. Bakamu zoida tu jolo. Tu jolon. Deke tu Parorot. Dua ember buat tamu ida tu jolon. Parorot. Not dobe. Ya apa? Parorot. Lo masih. Sutiapang. Anggini sita bunam ma nakpingo ise gorra. Anggina Sutiapang ate. Molo sita bunan hahani paroro do huwek kami ate laida amang boruda. Asa jalo hamu ate. Asa dinggan. Moluruk terus lanjut amang bro. Baru tu deke to dua tolu na parjolo opucor tauluan. On songono do carana unang anongan non na padokod na kutala kami deke dang dia. Idahan. Deke tu pinopor opucor tauluan. Sada iro sude tu hitan na barkuarto doan. Iro si bagiotta. Jangan dong bendo panggoraon ate sadingot. Jangan dong be panggoraon non. Oke sadingot. Baru tu pinopario puta opu tuarim. Tuarim. Nggak apa 10 tolu amang bro. Daong ada 10 pitu. Buti dekeon 10 pitu. 10 pitu no? 10 pitu pakka teotta dekke. Jadi oke gabi majalah horas. Lanjut. Opu tuarim. Jalan mah. Baru opu simadodo saranai. Isi majalah bro.
Baru Musa nama niop idani muslim isirak kaning. Nama niop idani muslim asay pasahat. opong mora Arong dijulod dua halak di teras. Alang ada pun nakaling deke di pinaparnyo puta na tuloy opong marti do. Dua halak di terason. Jadi adong parahana ala adong dison tabuad do di udakuro do nga para datata siyakuta. Jadi naroh aku dak sumanda sila dak macaro deke. Nyomba deke di dongan para datan nami para datat tanggoraja na huwag kami siyakuta. Para datat tanggoraja na huwag kami siyakuta. Isomba mo raja nami. Lanjut. Di pahatop aku adot sayur. Tapahatop aku adot sayur. Nyomba deke di boru ni sude pinaparni opo Martin pokoknya opo Martin sa tutoro boru na sude persadan. Akaboro ni Simora ise akaboro na batuan mo na kamu calon manyon. Halak nga. Usapan mula ala gudang na terlepatan mo. Menurut saya. Mana potar rasudi? Mana potar? Di sini ba? Ni parurot na kanina. Deke muse di boru ni pinoparnyo puta ipasada opo salamat do opo tiamas boruna siya gijak sude. Arong dobe aku adot sayur na sudah potan nama. Aku adot sayur. Sarana na matulang? Molora arong mulak si bagi aku adot sayur. Asal dia Ulang, angkat jut. sonon. Alumo Jut ulang jodi bagi. Jolo martabak kita Amang Baro. bersepanganon. Amang Baro. Dibagi tempat di jolor. Amang Baro paitejo. Alana sering adong sungoni masalah duk saya kaulan adong manggora japar. Jadi pasahat maksud tu goraho tu akaboru dongammo. Ay matong asa goraho ni rotsut tu. Si bagi jut asa rotu jolor. Jadi oke, mulai ate asal masa. Si bagi jut. Ay, maksud tu. Jadi anggodek ke akta tulang nang pinapamuna nga isi besude pacalon nabi. Gabi Majaloras, Jadi- berarti sa torsausoron nami ma amang bro. Jadi soni ma dihamu amang bro nami. Tarlubowi, arang dobe. Ise. Padongan inang, arang nakinong ono buon nakinongan. Ido pas de tanggo-tanggo na. Ono buon nakinongan. Deke na. Lalu na soni ma. Tarlumobi di hela nami do bro nami. Tu soni pedek ke do basa atami tu amu salu no do amang bro nami. Omma dekke sudur-udur dekke sedang ajang. Yo pamu. Tangyo jo amang bro. Sipata atur jo yakka namara nama jalo dekke ya catur terpatar-patar. Ay nirip pun nakinong Si bagi jut. Kita bayi jut Tunga, jolor. ay tiop bebe. anak. Ay tiop. Ita Gamma bajo. dekke sudur-udur dekke Si nagajang. bagi persuang Sanggia dua mati halak. tanami to mata Si rebata bagi tujulan persuang narion. Kristen dua halak. Asa udur mahmud tudolo tuturuon. Bolo tu natudolo pe hamu sa dapautan nakapar mual latido suasoni hamu tutoru pe hamu dapautan nakapanggagatan na lamak. So soni makabarita gajang magarita gabe tu hamu tujulan nari. Asiro adi Tuhan bibit nami hula-hula muna sa luhna. Tu soni pe asahatan ni dekke sudururu do dekke nagajang. Berhoraja satu panggabean atas cidok dina dua majoron nami ketua mucalu nama baru nami titi golang-golang pengaruhna ting sosodia bena pasat tami dekke nagajang do dekke judururu saya gorang ma pinasuna Mati tu. gabi majalah horas Jadi dia pinasah matu tulang nami tulang nami mah muse tulang tak. Titim marak ko. Dari dihita tulang. Ita bajo si bagi juti. Sabar hita. Beta hita, Token kenal naik. marangi. Beta, Sabar hita. patita, beta. Tulang dope. Sabar jo hita. Dihita, nama marangi na siya benulu. So kita. Jai songonon ate abang hahadoli. songoni itu ito. Betul ako siya badung. Beri Toko para hasiat. na takko di hutat taon. Masuk kami tulangmu. Jadi om madek ke di ho. Lepas hatap pecah mok dekis tiu-tiu lapangan muna. Asang gia matuak ka ari mangihut. Tiu-tiu na kapasarya munara dari hasiada. Tiu-tiu kalak kamu na. Hatopo di tiadol mulai tora. Montanes tutu menon nami. Sikis siapa golang-golang para una. O tik susadia pe dekin na pinasahan ni tulangmu dia muna. Segulang nga ba dia mu pinasuna. Sabar jo hita token kamang. Dotamu ina.
tulang mana mabain deke. Ita bejo tulu halak nai jo tu para anak kojo si bagi judi. Siapuli. Siapuli ita bejo tulu halak nai. Tu para catering. Oh ama. Ala dia sebuton hurang dua piring pinggap panganan. Dia sebuton parboru hurang dua sadanai. Halo. Asli nih. Jadi mulai tema dituhat tabarjulo ala totong dita dilihat kay bason diho bere wari bojo cipto nang diburuk kube bapakmu mahami noaing siani barhauru tumora jadi di son roha minaing pasahato dekke mudurulur dekke sitio lau tuamu dekke sahat ala di par rumah tangga muna paling bekas dari on. Sakotik sidohonon nami tulang mutuha muna tuho. Na posdo roha nami dituhatta terlumobi di roha muna. Rumah tangga na denggak kamu tujuluan on. Ju rumah tangga na boy sitiruon. Saya sada marohamu tujuluan on itu beredo buruda langsung marohamu. Yaitu sokono pere kisitiru tio sokop pitanami tuhamu bereku. Las jela yas marohamu majalon. Asa dohono masuk untuk sudut dua. Si titik masih opa golak-golak pangarahupna. Tuk sogonope dek kisah kami tulangmu. Sogonon las maroham. Tuatta ma manggogi pasu-pasuna. Butima. Saat be, kan jatuh lang. Arung dope, ama? Jadi ada nong sipul perdalannya kadek ke si anak tatulang do hula-hula nami, inarohan nami, upasalatay ma tuama nami, pangulan ni Huria. Dia mau amak pangulan ni Huria nami. Pangulan ni Huria. Dita sudah perkatakan asahudul hita, hohop hita. Tabahoma satokin asa marsipanganok kita. Martangiang mahita. Debata Zahoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate mardongan puji-pujian hubasahat kami tuho Tuhan. Di pakilalahon rohanami dengan di basam dohot asin ni roham. Di bagasan ahipason dohot las ni rohami. Mangudurhon anak dohot buru ni huriam. Majano pasu-pasu pardongan saripioni. Atong bahin mana sida ale Tuhan. Gaberi pinadinggan di zorma. Situ bubuhon anak, situ bubuhon boru ditikina atau akatikina ng roh. Di sialalas ni rohanami ale Tuhan dohot hasukuton para anak dohot para boru. Di batu panasida si panganon dohot sinumon. Naong tipak di zolo nami. Pasu-pasuhon mon ale Tuhan makurun gugunay baru di hami. Jala tau hahipason di pamatang namibi. Maruru do pihak kaulaw nami ale Tuhan. Nahobartu adat nami sihawa tohon nami. Naso maralo turomon diroham. Di tonga-tonga nami maho marhite-hite tod di pangajari. Atong zalo matanggiang Panginoon nami. Nausobaho kami tuho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amen. Hadap bagi. Langsung tepiri sudah langsung tepiri. Langsung di mana razani hula-hula. Halo, kami udah loras. Hata na matua-tua nga doon namin tuang mula razani namin Persuba. Si panganon na upatupahami ni bagas tingkil tuang mula panganon. Langsung tepiri sudah dibagi langsung tepiri. Langsung marohan ito di muna.
songon hatani na tua manang lorong nami. Langsung tuh semua di bawah. Bersubak. Horas pahamura tani manangatun. Suang somoni mahami nama. Langsung tuh Itu oleh hati Maria mangguru nami. Abi betontok do. Songon dek kena pinacaan nabi Tuhan musaluk nama guru nami. Saya tebba nama dia kari amunak kai di pasok. Saya pokok pahamok kemamangatus songon dek kena pinacaan. Hatap bagi Si baruhani Tuhan. Songon kita nami. Asasa matu barang raja jatuh pagawian. Songon dino ina tua sitit di golang-golang pengaruhna. Bati sosadi no pacar nami dek ke Tuhan musaluk nama guru nami. Saya gorang babi nasional. Jadi langsung ini matu suri undangan nami. Ada nak korang kami yang raja nami, raja di domat songon ini nangina nami. Guru nami, saja guru nami. Yang mu berobos nami, kata mu jatuh saja. Diri. Oh, ada kami diri kami. Guru nami, saja. Ibu aja nomor kota so. Terboy. Hatap bagi yang Pasangan maju, tinggal. Guru nami rodo pasangan sani. Guru nami. Juga pangarap mo. Siapa setampunan. Juga pangarap mo tu pamaray. Pamaray. Setampunan na poso. Juga pangarap mo di Dorosara. Baik kamu dekai. Dorosara. Jalo. Baik dekai sara-sara. Juga pangarap mo di Turuan 2. Isang mamay. Sasabi. Dekai mau. Juga pangarap mo di Turuan 2. Siring-orimo. Turuan 2. Siring-orimo. Dongat cahutan nami dalam baktian di cakup STM. Dekai mau dinasida. Kalau kamu. Juga pangarap mo di Turuan Nova. Sitohang. Dekai mau. Araw. Turuan nami Sitohang son. Para datan, dongat tubuh para datan. Babe majalo oras. Bingka pangarap mo. Du baru nami do ibebere nami. Isi menu persubak, iso salah. Asat. Dongat tubuh si bareng-bareng. Dekai dongat tubuh si bareng-bareng. Persubak iso salah. Eskope. Persubak. Bingka tebay jo tutulang tebay. Tebay jo bingka nani tulay. Bingka pangarap mo tutulang nami si Hobi. Parhalado. No si Hobi. Tulang nami si Hobi. Dekai parhalado. Tulang nami. Tidak bulat. Tulang. Dekai itu parhalado. Yung hanyo pada Parhalado, yung balean, suruh, berep. Dekai parhalado. Bingka pangarap mo tutulang roromok nami si Bahuta. Dekai itu ina para di rumah. Tulang roromok nami si Bahuta. Ina para di rumah. Si Bahuta remaja, tulang roromok nami. Parhalado itu. Oh, ini parhalado. Mereka kan ke sana. Oh, saya ada. Para di rumah. Pasaribu. Parhalado. Bingka pangarap mo tulang nami Pasaribu. Para di rumah isi. Para hari Rabu, ina hari Rabu. Masih kau tulang. Duduk roa. Tu nomor kaki mah, tu nomor tu. Bingka pangarap mo tu. Si nomor sada. Nah dia hari Rabu tercincang ke Kami macam orang. Bingka pangarap mo tu nomor tubuh nami si nomor 2. Dengan tubuh. Bingka pangarap mo tu su. Anugrah. Nomor 2. 2 ringo. Anugrah. Bingka pangarap nak kait nomor tubuh. Nomor tubuh ke nomor Anugrah. Baik, Pak. Bingka pangarap mo tu. Anugrah dia dusun. Hormati. Maranatha. Nasional kota. Maranatha. Jadi ina mau rasa. Bingka pangarap mo tu muan di situ maras di mana mana di Borong. Betul Nasional kota tuh so. Nasional kota 2 naik. Judika. Situ maras di situ amat. Judika. Jalo kedua. Hubungan situ maras di situ amat. Naruh di Borong. Urasa. Nasional kota buat tamu kedua. Perkata ini. Bingka pangarap mo tu nama ngamay. Saudi. Tu nama ngamay. Abang. Saudi. Non. Ya, jadi arang dobe masing-masing otak kita kena bernama tubuh. Molo tu urasa tona sikop. Molo tu ngarang dah hurang.
Macam masih Manen. tiro kita. Manen. Kakak Raja. Manen, asal manen. kasih kok mak. Lihat kamu sih. Aku maju baik kamu. Aru kari bagi nahane di asal itu di Tanggoy. Ina distrik. Nih. Lo. Gimana pisau? Ina PDH marang ina distrik isok kuy dewan. Oh, dong tubuh nami perlu sumaik. Perlu sumaik. Perlu sumaik. Boy mapasat ba dinat kinungan ni. Gas wala siguran. Ina PDH. PHD ina distrik. Oke. Oh, tiga pengarang batu. Soalnya tinggal di ina soalnya anak di surat. Bere doh ibu bere. Saya dapat jalur baru mahamu. get saya mana? Ka bere. Get saya mana? Piring-piring get saya mana? Oke. Get saya mana? Get saya mana? Dengarung dah unjuk tangan. Habis. Lansia Jalan Baktiar. Lansia Jalan Baktiar. Dek audio Punggres. Opung Gres. Opung isi nunut. Orang sa gudang gudang nih. Mana pa yung choy Opung isi nunut. Aha. Orang gue. Pariban Paraman. Mau lihat ya akawang baru. Pariban Paraman. Kurang doa misi. Nasilap doa misi kalau tidak katu ada. Pas deh. Cabar na tohore may makadua. Pariban Paraman. Pas deh tong. Pariban Paraman. Bang. Lihat jo pariban Paraman. Yun ang jowa ay. Untuk masalah no. Anom may. Aha ano na orang. Pariban Paraman. Taruh tu sih. Pariban Paraman. Buta muncul sana deke. Baik kamu jauh pariban Paraman ni. Baik tu piringi. Lihat kamu. Jangan ni godang apa korau do. Oke, Pariban Paraman. Oke. Mulai ate, ipasingot tahu mas paingot kita dia dah orang. Isa mo se. Opung ni sinunut. Opung ni sinunut. Oke niyan. Ujungnya du. Opung ni sinunut. Nga. Nga para di Kamis. Masahat na para di Kamis kan? Jelas nung masahat. Nga. Bere nami pinoparyo pusastro ala buti pete jo. Paima jo. Halahon nak kaning nung resmi hule adeke. Oh paima mulsoni. Bere oke bye. Oke. Bere baru ni pusastro. Ugora dangnya. Amang baru siamudi peparan yang kana baru nami. Parsita purung nyomba deke di amang baru. Baik. Hata po kamu, lihat kamu buka kamu sini deke. Tu amang baru siamudi. Tabayotik. Nga, nyon, taron, nyon. Tu amang baru tu parpudi perak polawai yang baru dah. Bayi batuk sudah baru paparan nak. Oh, nak kaning songono nate. Alay tau lema. Dia kamang baruku sinababan.
Jadi inong ngami namar pariban siama gultom anak kaning sada. Gultom do utagalung pariban ni inong ni nyon. Nyoma sude di ibato nami boru pinopariopung isi todo. Sude maka na boru nami. Ayo. Oh nyon dina boru nami boru ni pertajung bale gultom bahasa hola tusi bahasa na boru ni opo martin dak perjodo ay nakani nga hugora hamen oni jadi sangoni macho ate hera sangoni macho panggoran ni dekke to amuna pete jo ayo nga hole nakani nga dia do nga bagai bibige hedo pengisi sastro. Jadi sama ni ma pangkorani dekke tu hita jolo molarongan non orang lobi boy manon guru di hame asal orang hame jo melepat lo pemangan mor raja nami raja di hula-hula di tulang nami sianipan taruh kamu lo pemangan di sianipan taruh kamu jo dekke lo pemangan di sianipan. Ida na orang-orang kita pernah untuk putus ke orang dua mere lumohi ma di tulang nami ulah-ulah nabi ulah-ulah proses ulah-ulah nabi Yung mana pemakan dirajai tulang nami sinari bar turut-turut si pangano tapi nasaat ni mamurok tanah calon di balbok di meong oh lo mah huruf pemai ba yung mana di tulang rogon nami lo pemakan bukan sada hami maka tulang dah Jolo Malaysia atau asal di siak raut di siak ini osam matu pamarai osam tulang nami pangingiam ma di tanah marangi si pituama nomor 10 ma tu guru asul tondo guru si pituama Selevina sofa tu orang ni hari nami gohok bona tulang nami gopting tu dongas sahuta dohor nawara-warangi Selevina jadi sono pette jo jabbar marbun pasatan nabal gama selalu namuse ya kabar jabaran si pada nota itu akan nama kawan kita kira songonima pertordek di berjabaran nalau si pada nota jala silak sawata di nota sadario pengirohami panuturio do tangga masa kita nama-nama lagi nang guru lumuri matulang nami mau lihat jangan ada godang-godang pulang akang nang udah Kami maju loras bola tu pulang dari les dia mu amang baru nami amang baru terus songon dia mah songon sibas tatap tu abu selu na songon dan penasahat ni asahatan amang baru boha adong dope sipatu ba sono Gabi majalah horas, pasahak mak tu amang baru terceturi. Nama garbotar dua muna saluna. Nama dekat tu marbun, tulang nami lo pemangan di marbun. Ayah kamu ni odo jol mana? Ibu gotil. Boleh maju, ya boleh. Tulang nami mu saya marbun, tol na karing marbun. Lihat kamu marbun saranay marbun do na beben.
Bat, anyo pong muna. Ima, perkopias li, lihat kamu. Tusima lihat kamu. Oh. Lo pamangan mo dirajai si Anipar. Raja nami hola lo pamangan ma na buyo kay pataro mo ato. Si Anipar ato patok pa mo kamu. Ima si Anipar. Lihat kamu menyonyot si Anipar. Lo pamangan may. Lo pamangan mo se do ima do di tulang robot nami tulang na. Lo pamangan di marbun. Baik dua marbun. Marbun. Lihat kamu sada tu parkopi asli, sada di kamu, ate. Dua. Parkopi asli sada parkopi asli. Mana persaroha. Nababan. Tulang nababan. Baik jang roh, baik pihak kebasi. Si Mangucong. Nababan, istirahat mo, dalamu, nababan. Si Mangucong, piring. Pasada dekyo na ipo na bahaw karo. Nabek kamu. Oro, si Mangucong. Hula Mangucong. Manurung. Hula manurung. Hula hutasoid, manurung, habisi hutasoid, hula hutasoid, lihat hutasoid, hula hutasoid, hula na barangi hutasoid, ini ya, oh nyan hutasoid nyan, lihat kamu, songoni manin narohanami pangkoraon. Tarigo ni tulok pamangan di hamu raja nami, raja ni hula. Molo adong dope na sohu korok kami, radido kami, lau mangula ocha. Tarsongoni manin narohan nami, siak kasuton, maliate. Ay molo si macuan ibu rudek ke tu si, wasa mangalan no pamangan iba tu si. Lau mamuma mabayron bang natu dia jagalon, maksud tu di si, tuju aku, bagi hamu madinggan, dapola manggorat semik. Molo manggoras yang mik gabi sudiro kalau mau menuntut manggoras yang mik. Jadi orang yang gudang dupik kanon, pature kamu mau bedenggan, nate upasa time atau kamu. Jadi pernah upasa hati. Sudah nggak upasa, dek ke dia. Perlihatkan. Dabarmon tu Pamarai. Perlihatkan. Pamarai. Lalu Abang Samuel, tu Pamarai. Nga, Dabarmon tu tulang nabi. Si Hobi. Wah, aman. Dangi. Buru lanjutan lo. Asal itu tuh dunia dotam yang mana? Bajo sauti saya. Asal perhalan uni urat tak. Siani. Bertemu jo sauti. Deke. Torok tulang tak. Di Simatuani baru nami. Silaban siapa dia coating. Nagalek-lek. Mana barulah. Nakulang berdabot-dabot biar non. Una dua hari kita. Oke. Nama tulang. Gambar tulang dua menjaluk shopping. Oh. Jadi, pete jo. Soalnya ano ngaboy tutupi. Jauh bahasa tayo mabatang yang mangan. Ama nami pangulan di Huria Butima. Mabatang yang mangan. Ngarobe. Dia mau perlu diurat. Dia permon. Tu dia tu hita na nama doka tubuh don. Nama rangingi dihita situ mora si pitu ama. Pasah maju tu pugabe. Soalnya maju raja nami raja. Dihita situ mora si pitu ama. Jauh itu tu jutang yang mangan. Inaro aku pas waham maju sotok kira tera nami. Lanjut tu dia depe. Baru
Oh. Pasuamu maju stok kerajaan nami asa. Itu tuh jo pertanyaan makan. Persagula batu boru. Alalan pertanyaan nama. Paso maju. Maredehita sian nomor 15. Parusi nami. Mauliate maruhaku di humpuri watato. Iwan sude dengan basam nak di humpuri awo. Iwan sude ay di patongon hotok tong sude narikot dia wo. Hatan itu hatan. Songono dohatan di Jehovah, radoti ma hamu mauhub, jala ulahop kamu hati gorang. Ai jonok nama asaro hatu auku, jala papataron hati goraku. Beginilah firman Tuhan, taatilah hukum dan tegakkanlah keadilan. Sebab sebentar lagi akan datang keselamatan yang daripadaku, dan keadilanku akan dinyatakan. Songonima sahat nihatan itu hata. Tapasada marohat namartangyak kita. Puji-pujian mardongan mauliate di sopa rohanami tuarupan. Ale Tuhan de bata na sumarihon na sangolo. Las rohanami di panarihonomu di ngulunami. Di pasi koporo pegogo na kaya pasong. Perbaik kami Tuhan menguruti hari-hari ngulunami sangat utikion. Dumobi may Tuhan, di namang uruhon na anak dohok buru ni huriam. Ama jalo paso-paso pabagacon, nasiyak kumarhite-hite na posom di bagas coromi. Las rohaname Tuhan buhay dopi martura sa luhut na ulaw na di bagas sa kadengganon. Mangido mahangilik kami dorapan, marhite-hite tangyang namin. Si maroham, dumobi di anak dohok buru ni huriam, nang ojak sadarion. Nang takas mardonga saribi macalo paso-paso siyaku o manapa hoton pardonga saribi nasida mamaso-maso nasida isalut akasakap na sinakapan nasida tujuan ni hari o mamaso-maso hagabiyon suang-suangni nang adu mawat di tonga-tonga na keluarga nasida tujuan ni hari sa manok tonga na Tuhan takas tidak dari tanda nasida asido tolong marahami marhiti-hiti pardonga saribe nasida. Paso-paso dohon nang hasuluto paranak. Soksoy nang hasuluto parburo. Dinalaho manguruti ulon nami sadarion hobarat ulon habataon nami. Nasa maralaw to patikmi. Iroy mahami sa luhut na Tuhan la pada sipon ulon. Nasupakyon nami maulon nami o Tuhan. Kabidalan nami la mamuji pasangap pangguar mo na badiyay. Laos palas sorohan yak kasalut kami. Tumobi aka nanotang nasida. Debata Jehovah Tuhan nami, si panganod do sinumon ng suku pangakami. Tuba paso-paso may. Maka hungguguro tayo paso to dagi na pamatang nami. Asa totong margugo hami Tuhan jala marhay paso. Tumupi may law ng ruti ulaw na nang sudutan nami dopi. Pardusa do hami Tuhan na badiyo do buho. Kurasi hami siyan harusaw nami. Asa tama hami gabi anak kahulungan ni Rohami. Mga sahon Kristus Yesus Tuhan jala si paluwa di ngulon nami. Martangiyak kami to depan. Amin nasi ni rohan itu hata Yesus Kristus orang ni rohan di bata ama. Doho parsaoran itu di perbadia ma. Nama ngaramoti hamu saluhutna.
Amin. Horas Madihita. Jelas songoni maju tera jani hula maju si hula muna abi maju ulon nami di sonter songoni mendoran apa kera jana. Oh, lamang bro. Jadi dia apa maju? Pete jo sesori koro. Pete tandoki. Dah. Saya kamu jo hai. Dia ngarong benu tandok sata jo orang hari. Sata jo. Domba jambar tu orang hari nami sempat bulan. Tidak bulan nasi perlida. Nami buat kamu jo. Perlida, no. Orang di tulang nami, domba tidak bulan. Orang tulang nami tidak bulan. Dia perlida, orang tulang nami. Pasal apa tu? Tempat satu tidak bulan. Garasi lo. Saya berjanji kalau takut ternyata dia macam Dihita. Oh. Baik baca dapat. Sana dia mana? Kasih apa isi? Parmosek baik kamu masarap kalian ini. Nama orang yang juga kecantik yang. Ini. Gambar mau i. Ada. Abang Amai. Abang no. Jangan bang. Abang Amai. Cinta iya doa. Oh turu kita tuturuan. Siena saro aku itu. Now, barburi yang turuan sada. Cemburu yang cinta iya doa. Unang curiga yang unang cemburu yang saya kia doa. Baik maju tuturuan. Turuan sada. Saya kia doa. Posroham tulang marsa peho. Terbaik mau apa? Obat. Curiga yang unang cemburu yang saya kia doa. Unang curiga yang unang cemburu yang saya kia doa. Kabar nabi negem disudoi pahola moradoi. Audi jahoma di bagas roki. Molan turuan sada. Mandi turuan sada. Unang curiga yang unang cemburu yang saya kia doa. Sada babu menjaga turuan dua. Unang cemburu yang saya kia doa. Sada babu lupa naur. Ini lagi orang duduk sama masalah. Turuan todo. Dua udi. Ada. Ya, tur. No, turuan todo. Nalo. Saya kia doa Habis dorong habis ringo. Turuan obat. unang marsa peho. Unang curiga yang unang cemburu yang saya kia doa. Unang curiga yang unang cemburu Hita cinta nomor dia mangandi. doa. Nomor sada satu nomor pitu. Nomor mangandi. Hita nomor dengan tubuh. Kabar nabi negem disudai. Baik maju. Pamola doi. Audi jahoma di bagas roki. Molan koar unang isi. Unang curiga yang unang cemburu yang cinta dia Gambar motu nami dua pandai. Unang curiga yang Gambar unang cemburu yang nami si nomor saya dua. kia doa. Nomor dua. Baca matusan. Ama nunut. Nah, jalo. Gambar motu nami tu si nomor opat. Koma jet. Gambar motu nami nomor 5 dok nomor pitu. Sama jalo mamu. Dengarkan cerita buruk. Jangan pusingkan omongan orang. Baik mak. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya.
Yang penting Gambar buat tubuh orang si pertama dari si Markoro. saling percaya. Semua baik. Kedua. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Gambar di Dari dalam hatiku bernyanyi hanya untukmu. Sudah tidak coba buat. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di dalam jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Iya, kurang-kurang lagi kamu kurang-kurang. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Itu cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena di dalam hatiku yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di dalam jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Itu sudah tengah, tengah itu. Gambar waktu baru nami si Toang Guru, si Toang Guru, baru nami. Dia, Toang. Jangan mana, nomor sejarah, nomor dua, Toang Guru, nomor dua, dua naik, sama. Gambar waktu beri baju beri nami. Sasaraho di rohaki, mengingati pikiraki, marbunga-bunga rohaki, alani dengan dewasa. Sasaraho di ngoluki, menggori nang lakaki, guna soja di mubah, nakoni pangarohaki. Ikaw pitara dua, ratu dolok ratu torua, tiok mata ngakon rahasia. Haulau wacai ngomong, asa sayo godi lampuku, nasa saraho dirohaki, sayo lori ngoluki. Sasaraho bingoloki, magdogi ng lakaki, tunas soja di buwan, nakoni pangarohaki. Ikaw ang pitara dua, ratu dolok ratu toruan, tiok mata ngaklong, Asia.
hori labuku Nasasara ho Hirohaki Saigot mahori moruki Ikora pitara dua Ratu dorok maratu torua Dio matangako Hasia Raulau macai ngomong Asa sayo hori labuku Nasasara ho Hirohaki Saigot mahori moruki Senimu tua, tulia olang, tu sidonang. Katanya ram, senimu tua, jujur dalammu lupa roh. Hubungan terasian, nang songori, pangalahu. Molo yang bisa koki, rapida itu, senimu tua. Urat saya busia akan tidak kau warna pada busong di maat bulu di maat bulu di maat pada busong di maat bulu di maat bulu di maat yeah. Senimu tua, tu dia holang, tu sidonang. Katanya ram, senimu tua, jujur dalammu lupa roh. Hubungan terasian, nang songori, pangalahu. Molo dong bisa kuki, rapida itu, senimu tua. Budak saya busia akan tidak kau warna pada kau sombi maang bolu limaan bolu limaan pada kau sombi maang bolu limaan bolu limaan Horo bitangan Hubirdok tuli Huwaruti pesan Humimimemke Sama oloh dia Bereng maropak lautan Namarga lupa bagas Huwa asik pei Hubuat berekerai Asal ma oloh dia Oh, putih masa lo bayi. Oh, nando buka bayi. Bohano teren, bolong biro kami. Bohano teren, bentuk kopi di Tuk sara rogi, tuk sara larong, dan lo asok kumanong kopi lo. Boyo susah, dan boyo masa, asal ma oloh dia. Ido, saber
di dahoro bintangan Kumir dokir dok tunguli Kuputi pesara Kupilit na upalgay Asal maolo dia No Suku manasa lo bayi No Nano bunga bayi Mohano tare Nolong birohali Mohano tare Pokok kopiri mo Tuksara rongi Tuksara lano Dango asok kumanong kopilo Dang boyo susah Dang boyo marsa Asal maolo dia Tumagon na mamate hasia Molos na tuho Manatul paliko tak kasihan Asa sepurohan Tanuk nasega awito Holang lama mikirino Tupat dere ang namaulo Molos ang sautu holito Harinya tamunari satu orang lawan aku Mga pesulakku Hape hoholan natapu Hacurau ito Oras Mula te godang matu sude dongan nami ale-ale nami dongan tubuh nami boru nami namak kaholongi hami di bagat satikio doron nami mahata mulia te tuamu jalan non repak baita macalo aka ulos-ulos siak kuda hula nami tarsongonima Panginoon nami itu sude aka ale-ale nami dongan nami doang atau merasa batuamu Dison Mulia te ma di Jabarnya dua dohot upasuhut Alana kasih sarah hasuhutop do Kasih sarah hasuhutop do hita Dina bagudahon ulau no Dirohata sadarion Ibarhok ribeon ni Uruta dia baratikyo Hei Parsitangi-tangi akida Yang kami to mata na mertua di bata Anggiat magabe rumah tangga Nasea rumah tangga Na mangoloi Hata dina dua-dua Terlumawi ma Hata di bata Dison torop sopiga do hamya ka Bere ibe bere muna Pinopar ni na muna Opung sastro Sulit do bo Las maruha muna Las maruha muna inang bao Di haroro namion Songod dalan nami Makalason Dinang tarpasu-pasu Paraman nami so tulang nami na poso Tulang nami na poso Dison upatu pahami do songod dalan Lau manupahi ulau tau sadarion Sayanggiak mata debata Manupahi nauli na dengga tujulan di arion Saat mapasu-pasui Jalon ni tulang naposo do na tulang naposo di son Saat tujulan di arion Songonatan di situ tua manuhon nami Si titik masih gopa hodong ais di rumah Tuk songonope na boy Tarpatu pahami songon manupahi Ulau ta sadarion Amata debata ma namanggohi pasu-pasu na songonima saatnya tanami lae nanginang bau sudah keluarga niaka tulang nami nasihat Tanjung Balai, nasihat Medan, nasihat Pakabaru, sadaro hamina, di hami pinoparni di motomuna, para amang borumuna le, omahami paparan na borumuna opung sastro, kuara. Sebahagia kepada lekulah, jadi las maruhan muna macalo nahubatu pahamion budima.
Mulai aja mak, abang pandai nabi. Sampai saton. Si para suruhani tulang nami mahami. Kanda abang mana hubartusi. Gabi. Tidak tasalo harorone. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Haleluya. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Amin, haleluya, amin, haleluya, amin, amin, amin. Ora. Ora, ora. Jadi upasatay na tu ina HKBP, Huria HKBP, ira mana? Huria HKBP. Kasih sudah Nanda. Iya, jadi di sono manginang jongjong dohami sian tonga-tonga ni Huria tah HKBP Sabungan si borong-borong. Akadongan sian punguan seksi nang naginokomu Marlas ni Roha, dilas ni Roha na pinasahat ni debata tu kamu. Jadi pinasahat mati ko tu akadongan. Ya ala disodo sian punguan ina para Rabu, punguan ina para Jumat. Punguan Kor Anugrah, punguan ina Maranatha. Dohot punguan Paropuan Distrik Saplono Hubang Habicaran. Jadi pinasahat matikion tua kadongan. Jadi songodi do tutuinang pasaton nami tikiot tu hamuna ima nama kalacok kami di parsohoton di Paraman Niba di son. Memang sebenarnya habis nuaing di son ina Jumat holan pabuahon las ni rohanami nama tuhamuna alana nunga di pajolo inang ketua ina nakingan lau mga leon siap punguan ni ina Jumat. Jadi sonari penang hira holan na pala rohamuna nama amin tapi song sadia na liok kami ba balgama rohamuna butima moleate ma ihamusudi. Punguan las ni roha ni amueda rodoha mikor anugrah masong manggohi udang muna. Ima di las ni roha di pamasu-masuan ni anak o parmen muna. Sayang dia matutu keluarga berbahagia tujuan nyarion. Sioloy hatani Tuhan. Selamat maimana, selamat mahamuna saluhuna. Mauliate masyan hami kor anugrah butima. Tabedongan. Mauliate ma hami dison sian punguan ina distrik Saplonom Hubang Habicaran. Rohami di soninang mengadupi udang muna ima di pemberkatan ni anak doh parmain. Tung hami pison na mewakili nang las marohani inang dohot amang do sude keluarga. Sebagai pesan sian hami perempuan ina distrik tu yana kota nang majalo pemberkatan hendaklah setia sampai mati. Bahwa kalian itu bukan berjanji kepada manusia, kepada orang tua,
kepada teman, tetapi berjanji kepada Tuhan, sudah berikrar setia Lomba sehidup Jabar di semati. pemerintah Susah setempat. senang harus dihadapi bersama. Pemerintah Gabe setempat. Mahamu, keluarga Siti Ruon Tujuloanon, Jala Sioloi, Pemerintah setempat Tuhata, Ninganon. Nang ajaran ni aka orang tua. Buti masih anak kami. Bagi usaha baru, pemerintah setempat Ima Jabarna. Iya, jadi di hamang pargocin Gawin nami ang- asal pasahata mi si pasahato namion. Doma. Kamu mah godang marlas ni roha. Barkudi opar kokong. Opung na. Opung si Bosma. Coba Jabarmu. Jabarmu. Golas di roha doa dingoluko golas di roha doa dingoluko totong di roha ko mauliate golas di roha maringan molong di Tuhan dia mauliate golas di roha maringan molong di Tuhan dia. Madame jala sora dingoluko madame jala sora dingoluko totong giroha ko mauliate golas giroha maringan holong di Tuhan dia mauliate golas giroha maringan holong di Tuhan dia. Gogdolong ni Yesus dingolukon gogdolong ni Yesus dingolukon totong dingolukon mauliate golas dirohan maringan molong di Tuhan dia mauliate golas dirohan maringan molong di Tuhan dia. Dan hona umeam dingolukon gogdolong di Yesus dingolukon totong dirohakon mauliate golas dirohan maringan molong di Tuhan dia mauliate golas dirohan maringan molong di Tuhan dia. mau lihat mah di tuata ala diri udah tahahi pason dohot tirniari di pesta persohoton ni berenai sian hami punguan di sianipar boru bere dot di bebere seborong-borongon pasahaton selamat berbahagia mah di berenami si Cipto dot boru nami di bagian sadarion anggiat mah gabe keluarga na berbahagia hamuna tangyang ngami siap punguan di sianipar rokak gabe rokap horas rokap saurumatua mahamuna ima tangyang ngami asa songonima siap punguatta di basa tikion upa punguhami do ima siap dos nirohatta di parsohoton ni berenami tu songo dia be di botohoro na boru jumlana lasmaroham majalo jala ala berenami do namat hasuhotanon upatu pahami do ulos siap punguan alayan nomai di pasahat tiki pasaha ulos sianipar kebetulan non isodo udon molutupen udo pasahaton nak sudema siap punguan
La songonima dia mangboru na boru sanyon. Tu songonop kona si pungata alani toroknya kapesta las maroham na boru amang boru. Asa tangyang nami siap pungata. Di bere nami dohot di boru nami. Molo borhato bere boru dopat dulu dapat anaka apa paganalom mahamuna. Borhat tamu toruan dapat anaka mual natio. Asa jupang sorok kena tua-tua hujurinna pinagohon tujul nitapian tusia mangalaka tusi dapat anaka bersau. Asang gia ma jupang ma nadi duduan dapat ma najarlahan ditikina di berenami. Asang giat tubuh lakla tubuh sikoru sadea bunga-bunga tubuh nana tubuh boru hamuna donga muna sahatuna saur matua. Songoni madi hamang boru na boru tangyang nisya pungwata asang giat pepeko sahatuna saur matua asa jupang na tua nama dokon adu hatiti mai patogu-tugu lobu tali pasa mai patogu-tugu horbo nang mamang boruku nang boruku sahatuna saur matua sahatuna marnini sahatuna marnono ibatanya ngami sahasa nisuru sah mai dibatean nunga sahata menuain makarason di parsohotan di berenami siap pungan di sini par saat mangutu panggawean saat matu parhoratan sidok bodi mahami amang parmusin nami atau pasahat tami sepasatan nami tua sutok baik mamusin no bartusi Gabi Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Tambah hijau. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Oma punguata naroina ba lasroha ba tanyak koni namado sudia ka geleng ninang asalam tu dengan na bolotung pe sokongon sosial na tabain na ta ahad bolotung otik pe manang sadia las marwani inang song-songoni nang tu cipto nang tu parumain cipto saru pado bapa do simatua munang bida-bida okko song-songoni nang boru situng orang
unang ibida-bida ko simatuam do bapa sarupa do orang tua tadue. Jadi bolo tupe songoni paru nami bafirma pokki bahul-bahul pasalongan otik sesuadia pe di pasar kumuata sai luju-luju mapang omuan sa solu sama tubotean nungasahat ulau tasadarion sai diramoti Tuhan bayi tatalung nabuti mang uwa mang parugal proteksi gabi mang gabi betul. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau lakukan, apa yang Tuhanku mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Semua kita sian pemerintah Kabupaten Tabanan Utara, kami undang Pak Bupati Tabanan Utara. Mulai teh satabi di punguan Namar Lasniroa, keluarga Siaturi, Dot Tumorang, di zona Amirosian pemerintah Kabupaten Utara yang langsung dipimpin oleh Bapak Bupati Tabanan Utara, Dr. Andos Nixon Nababane Resi, Dot Lasniroa di Ulauta di Bagasan Sadarion, di pesta pemasu-masuan di Yanak Komuna. Tong soal acara sian kami pemerintah Kabupaten Tabanan Utara patupun nami. Ano langsung Pak Bupati Pasahaton Hata si gabe-gabe itu pengantin do tu keluarga besar Bupasa Tami itu Pak Bupati. Horasidita Saluna, kami sian pemerintah Kabupaten Tabanan Utara, ala takas doa la inang doa sator bang ni bang syukur. Jadi perintahnya saya harus hadir di sini, begitu juga yang mewakili 87. Jadi diamu keluarga Sianturi, Songsoni, semua orang, Las Marohata tutu, ada pot pasu-pasu, anak kota Boruta Siatuhata, Mabuka Parsari Peon, Nadia Malitang Yangta, Tuzulan Darion, rumah tangga Situru Manasida, rumah tangga berkati Tuhan, Songono Tauni, lihat Tuhan ima pasu-pasu diamu, setubuni anak, terus tubuh di boru.
Mula songonon pehami tarlabat sama ulaun pesta keempat yang saya hadiri. Satu lagi harus ke Pahai untuk menghindari pesta juga. Jadi sekali lagi kami ucapkan selamat songon hatani upasa maron nami di Amuna 2. Asa balitang mapagabe tumidak konsitadoan. Hari Muna 2 magabe alang atak kasbihamu marsi pauloloan. Dipatik hujur di topi di tapian di dia pihamuna 2 mangalaka. Disima diramoti Tuhan jala saya dapotan akapar saulian. Enak salak Bali lebih enak salak sidimpuan. Mudah-mudahan anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Iya matutu. Selanjutnya keluarga berencana. Di masa ini atas yanami didongani Tuhan ima hamu saluna horas. Upasatami tuamu hasubutum. Mulai godang doron nami di haroroni amang bupati beserta rombongan. Huilala kami do haroromona jaluh amole tiok kami. Tak kupikir kami rosongonom belegana calon nami siak kamu amanami bupati dot rombongan. Mulai ate masih yang gimana calon monai siana mata di bata di pasu-pasu metomu manangah pinak kana pinikiran di rohamuna nak tuak karena mangyut sai di bata nama masuk-masuk hamuna. Tuk kata songoni piamang bupati nami ubui gulakok kami mau lihat godang ba di pasar nami mau lihat amang. Horas ma di rombongan di Bapak Bupati, terkhusus juga di Bapak Bupati. Kami atas nama keluarga Bapak Cipto Sianturi, dohot au Bapak Londauli Sianipar. Pasahaton holan hata mauliate ma Bapak hu pasahat tami tuhamuna dohot tusudi rombongan adong dison. Nang naso disopen waing Bapak syukur na baban. Adong dotong komunikasi Pabuan natong do macailas rohani Bapak syukur na baban. Jala ditangyak kon nasida do di ulaunon tiur jadi magabi keluarga na biar tutuhanin na anak koto namang Bapak Bupati nami. Jadi dohoton namang Bupati doho rombongan dohoton mangidoma pami sebesar-besarna. Tuksongo dia pe amang Bapak Bupati naking pajalo nami di haroromuna. Buhama mangom make beradan nami. Tuk tanya kok kamu mah tujuan nyarion babuya kanak konon dihutos naing otik songo Pak Bupati. Iya, jadi asima rohani Tuhan sahak matong tabe nami tu Ibu Satika Simamora. Dohoton sian hami atas nama keluarga besar Bapak Cipto Sianturi au Londauli Boru Sianipar. Hupasahat tami matuhamu godang mauliate dohot angkatan 87 Markombur si borong-borong. Botima. Pada nami Gabe naik majalah kami bedamang nahubar tu siamang Gabe emang gabe. Sasaraho biro haki mengingali pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan dibasa sasaraho dingoluki manggohi nang lakaki tunas jadi buah nangkori pangan rohaki Rikon rapitana dua Ratu dono paratu torua Dio matang ako hasia Haulau bacai gomos Asa saringot lobi na buku Nang sasaraho biro haki Saingot mahori moruki Sasaraho Sasaraho dingoluki manggohi nang lakaki
naso jadi buah noko dipangan rohaki ikor rapi talarua raktu dolok maraktu torua tiok matangako hasia haulau macai ngomong asa sayo hori labuku nasa saraho diromaki sayo mahori moruki ikon rapitara dua ratu dolok maratu torua tiok matangako hasia hasia haulau macai ngomong asa sayo hori labuku nasa saraho dirohaki sayo mahori moruki nasa saraho dirohaki sayo mahori moruki. Jadi dita sian donga sahuta. Jadi pungita son, ngabe? So ni ma dia muna lain ami dot itu son. Setonga-tonga ni punguan ni step narong di Jalan Baktiar. Sekaligus dok kadonga sahuta. Rohami tong dison. Songon manggohi kokodo jojo muna ima di pesta perkawinan ni anak dot permata paratikyo. Marhita ima tanga panagajang berokoronan itu angko hatakan oli noksa akan disebut holanon nama sirok koronami opartu sitatu ten natapatupa di punguatai sonari mana songot dia pio patujoloni nata hopasatami ba lasuk uli marohamuna lasikopam mon anot di arisan tu arina nengro. Jadi songoni matom nang dokono nami tok tuhamuna tong nang bison nak tuhamuna pe ya nak pun nama jalo pasu-pasu pardong asari peon hami saunari sian na manguduti akka ulaun akka paradatan komparto akka parsautaon nama hami harorami tong apala di tikyon. Jadi yang dia ma tuarekan nama yuton di pasu-pasu tua maulau ton di pasu-pasu tua matong na kamu dibuhamu dililitian dormuna. Jadi doton bang dasong dia bet pasak majo perjulu ni sekaligus manon mate. Jadi somani ma dihamuna amanami somani nang inanami. Marusia muna hormat yang bisa nabarang tubuh. Tuk sama rupak kami kisah tokin lama jalan borani asudon ate. Jadi pemang nama lo nanti. Asal jalan kami jalan asudon, baima musik nau partisi. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita.
dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Jadi dengar dong be, mulai tema di sudi kali ada do takado kacau tanami naro ma siuru puru parra do tami botima naro hanami. Abu ibe kacipul. Jadi naro aku cepat sore mesin satu sok kita, lau mangadu biak udah tak. Jadi boru nami asal dipature jo ahona sa makatai kita tu hula ta boru na boy ma pabidda honon boru sudah mana war boru tong dak kunjuk nama makari jo yoda itu dah dak kunjuk nama tong. Hah? Jojo. Abang bro, dirasa. Sakin aja, sajolo selesai jo siana. Pato pamu hita suton, isomma hita bernatapak kasata dopi jojo dia kau udah tahun. Unang mau tari hu etan non sabu itu riari. Pato pamu masih ni. Tori ukus majo tu goni palastiki ban. Nyona ronga kaikad di son kupasata mi jo tu boru nami saya patureon di dia parpeak ngeo manang na ipaliani matwak karong atay palya kamu mang natu ise Dihita na barang atu ala na makatay na mahita. Hita na barang atu isomma ita. Barna tapak. Ajo huton. Ajo tong iwan pakom mahita niyak kita niyan. Asa tamulay karata. Nasoni lang tulang namin. Disiyawon namin mahamu tulang. Kaburu namin ron to arok si suro buaton na. Bunang ni hari namin. Tinabunan. Doho bona tulang namin tinabunan. Tulang namin si Hobbing. Jadi sono, bay madar, bay kebe madar. Ayran na nalo karijo, nang nalo. Lasoni ng buru namin. Pakebe madar. Buru namin di habiran Marmadar namin. sude. Siap marmadar. Araw suruhan namin. Jadi, tersonon nama ho itong ba? Ibu di nama mudi bate. Alam na wakata nama to hula-hula kan? Ino. Ngaboy ra ibu di hamu salokin. Kung macalulusin no boy me. So me teso. Si suron nami parjolo sahari buat tamu jo pinggam bari si boras baik kamu juhut baik kamu naporat tiar. Lulu yamu naporat tiar do juhut do boras pir ate. Piringa wa kamu so piringa. Eso do
Isoko situ, isok kita. So, nang madodo hubi hitato. Tapi macam anak tajo napasat eh. Nabu jono mahita tu huas hutop buruon. Iko jono ko hami tinat taburuon. Ala na inat taudo dalam niya kan si ulau sude. So may tahu dah. Udah. Dah ho tu si maho. Tu saulam matong. Inang udah bela bung mo. Hami somo. Jadi Dihita paparan na kita nomor dua tuburo nomor dua tahuta inaroh aku isomay ta bersero polo mana kay Raja ni nomor tahuta. Soalnya manang dua tubuh nami sudah nomor gor dua tubuh nami narong dison disomay ta marana tapa. Alaita do paparan na puto-puto Songoni ma nang boru nami bisa bulah pirang nami umamo kabang boru. Asadok suruhan nami mangudak kasih dono. Bisa bulah pirang nami ma botamu ma kursi busa. Kita na lamang ulaon. So di madita so huton paparan na Indonesia buah do gora-gora. Ahai maksud tu arang ko pesongono. Anggolo sibu napuran do jagal. Napurat tiar do jagal tanggo-tanggo. Jalos yang Jelas sonido di tulang nami. Boru nami usaha Ulah sa kamu tulang sih. na poso sa to bonan nyari nami. Di siamun nami par hudul muna tulang. Alam na boy dulaw kami ulaw non buru sodang di siamun nami ami hudul law maniroy hami. Ima pangiduan nami tuha muna raja ni ula-ula nami do raja ni tulang nami. So ma nang soni di buru nami asa di sabirang nami amu kalae asa dong law suruon nami. Nabu itulah kami makatay. Songoni mari hamu akka tulang nami, mulai tulang nami sianipar, marbun, nababan, marbun, doho tulang nami akka hula-hula nami, hula-hula nama marangi, simang ucong, madurung, doho huta sawit. Di sabula siapun nami mamu raja nami, butang maju singa namona, asa jolo makatay kami doho takka hula-hula nami, dongat tubuh muna buti mati akka tulang. Naro? Jadi nak kaling evereng siya ang sastro. Siya na ang si sastro. Bujo na sa plastiki jagal na maragotay. Kapala sa otik. Nyaman. Orang jagali bejagali. Ibu masa otik. Mati kotik. Kalau betul betul rasanya. Jadi songoni main naruhan nami raja ni hula-hula. Tongbas ya cara-cara duit ajari hamu hami. Naulo ajaran muna do hami akka geleng muna. Sedia mamula na raja nami. Satabi amang buru. Ya kamu jotik gitu hami aja jongon nama sirgerengge tabaju hami akka nama dongat tubuh. Jadi dihita nama dongat tubuh. Ya asa takas hita nama rulaon situ mora sibitu ama.
ketepatan nomor sada Ima Luba Pade Hajuto Bolon. Jadi dosro hatta isi mahita nagabiwe persaut secara tahi mahita dihita ka dongat tubuh sidongon lima atas sianau. Gabi majalah horos na bersama sangabak kita paparan na puta. Ido na kidelan na dohot panggoraon na 2 tahun di Jolota. Hasuto para boru ima taraja siyahan nama jabui nama kasuhuton ulau nodi si borong-borongon ima si nomor 2 nomor situ orang leban nahor di sialane didus ni rohado didus ni tahit tentang sisada anak sisada boru sisada lulu sisada tahita di setiap ulau paparan na puta na adong di si borong-borong sekitarna hami wasato tuhamuna haha angginami na 5 nae nagawi persinabung na mangulahon ulaw taon ima pangiduan hobar di barpek ni ulaw ta di bagasa sadarion nababelas rohani oputa oputuas situng orang dihita nama maragi so ini masih kami si nomor 2 mau lihat bahasa time itu si nomor 3. Alagay masalah horos sakatan si nomor 3 di bahasa tam tu si nomor 4. Boleh ada mah dihita nomor dongat tubuh nomor barangge. Ido nena ido lehet nak ikut tabodo nomor barangge sodulan. Jadi songkatan situ tu ama doron nami deba ni siap ma kulit-kuling tarida ma holi-holi bolo hahana do marulaun bah hahana manang anggina ma para boli adeng gani tadok mudo tadok nami dahang ulom mudo ulon nami hole hodamang ma sidapot nauli mahami butima Alanok soni pakatayon ay Lucian si Norobat kupasa tami tahun tu si nomor 5 nomor 6 nomor 7 hita nomor 5 nomor 6 nomor 7 gabi masalah horas soros masalah gabi atong nasi sadahata do hita songotona di paparan no puto-puto situ orang dia ka anggi paniroido nanadongan na ulaw non upasatay ma zolo hata na ulit na dengan nawasatot na ulit na dengan asa di ulawon paparan no puta si nomor 3 ay barsinabog bay melus mamang na. Jadi gabi majalah horas majalah gabi dihita namaraha maranggi alang adus roha hujalo hami mak si nomor 4 hataon hulahum ma do dengan abang baru ada orang sebakatai asa hukum rajo ula-ula nami tinabunan disiamun nami mak marsuara kamu tulang ula-ula nami bona tulang tinabunan baru si hopping disiamun nami kamu baru buru nami saluhna baru di tanah maranggi diawak kain atas suri pada saluhna ala nang mulata nama marahata adat tu pamuruon dah 2 tahun pinangidu tu amak kain atas suri pada bagak-bagak majolo alang yamu kacangi unang pola gugu suara ribut asa tenang mulihita nama maranggi molarongan nonna hurang pas masih goita kita unak pola marsuara kita macalomik deh asa bagak jadi buru nami ngabe bersiap kamu akan ada perlu jadi raja memang baru usia turi Kodi sa muna siya nami.
Ay molo tulang nami nakaning ngawro ko di sa bulan siyamun nami mamo tulang. Isa po siya manok ko karon nakaning. Tulang dia do. Tulang na dia mana katulang. Tulang marbun nakaning ngawro ko di sa bulan siyamun nami mamo. Raja nami. Di sa bulan siyamun nami mamo katulang. Sudah ma tulang nami tulang marbun di sa bulan siyamun nami ma. Buat tulang. Aduh siamu, ngadeng kamu si udul tulang, ngadeng kan? Tong madi sabula siabun nami amu, mamerek situasi tempat mati karena tulang do tulang nami ate, ngabe tulang, gawe. Abang Buru, nung abe saya masih kita namang Buru. Oh, Sau mau masak tame. Bah roles ya. Lakaning nung abe di badar dongat tubuh di son. Masih ada baru pemahida dongat tubuh siaturi dongat cahuta dohot STM masih rupa-rupa maida do hula-hulata song di mana kan tulang nami buat tulang titi marakup ngara di ngana muda di si tulang nami marbun ngara di ngana mu tulang nababan do hula-hula na orang maranggi mau hati jadi hindar aku ay gurang ko tu laut dos niruha dos siban na saut tapak ngaro tajong na rimitahim do gugona noeng pe lumobi di son noeng rajai dong acahuda di son STM oleh kami jo suara tuamu raja nami alana yang marpadukun nama rajai marbun tuhida asadus tahita oleh kami suara jadi mulu siap kami siap dong asauta sekaligus do siap punguan STM narong jala baktiar tu kamu penon nagobe mengalusi suku-suku ni hula-hulata naksisara suku de tarsi so ni patokan nami sian dong asauta boleh ate mah dirajai dongan STM dongan cahuta di son bolo tungarong-arong raja nami si sedahata dohida na orang lubi batotong ma tiroi hamu hami songon nok pinajulo muna songon parhata maule ate jala song ni mamuse khusus tu siaturi nadong di siborong-borongon oleh kami jo sangat tuamu raja nami oleh kami suara tuamu siborong na siaturi nadong di siborong-borongon jadi si sedahata mahita maule ate sok ni manuaeng naro siap badung dongat tubuh nami kadoli hodo amang di badung nasongon mabuan tu jolo di tuatak martupul di sanjala hodo nama ngamai oleh kami jo sorau tu dongat tubuh nami kadoli naro siap badung pesawat dia masuk muna. Jadi mulai ate di bagasan sadarion, mulai ate para jolo tarok tutuhan perdengan basai, halana marsia lamai, ima yana kon nami nagabe helamuna, baru muna nagabe paroman nami, bodo mardalan, sikop do sude ulota, halana rosdo rohata, namar lain namar hula-hula, mulai ate di amuna hula-hula nami, mulai ate nang songoni karong atu buku narong di
si porong-porongon, dos doro hatta, bodo si pulsude ulota, alani say tong Tuhan na mangaramoti hita, ahape pikirata, ahape ulota, tujuan darion, setotong ma Tuhan na mangaramoti, wati kataki, songon hata tambahan, upasama, tulong at tubuh nami, molate. Raja nami raja di dongat tubuh mulai tema di hata munai. Nak kaninga sadus duta hita. Songa persinabu kita noeng mengelusi anong suku-suku ni raja itu lang tak marbun. Buah aku pasatami matuhamu. Dongat tubuh nami nasir sabadung. Buah lu semua mang. Secara hata majita mau lihat song ni ma di hita saluna namaramarang di son. Oba poparan yo puta opu Pugaleam, noeng hasuto di sono paparin puta opu simanangi. Jadi tulunai siaka ngamai papar supur tauluan sino mortulu opu tuarim sino morobat opu simadodo. Dos rohata alana di ulau non noeng hasuton paparan yo puta opu simanangi do. Dos rohata na tulunai sian kami di son sian paparan yo puta opu tuarim. Tapa upasatami ma hatau sisada hata mahita. Tuba para ni putas yakangan opus sorta ulua sibuka baju-baju. Song lima suara syak kami opus toremu. Masa tami soron tu puta opus madodo. Abe. Jadi song lima tulang bolo tungarong-arong na urang lobian nong ba tiroy hamu mahami tulang ate tulang siani par si jalot tikparakup doa kahula-hula nami sagijang satu torate tulang dah. Jadi pos dorohan nami nasay tiro muna do kami naing piamang ngados ni tahi be rimi tahi do ngacahuta stem di son do ngatubu na si borong-borong bahkan naro siya badung do tita popara ni puta opus galeam hasutom manoy popara pusi manangi do opat tita popara pusi manangi ngados rohanami popara ni putrim do oputo rim do opus madodo upasatay ma tu hahai si pulta baju-baju opos sortauluan mau lihat Oh, doa seperti baju oleh anak muda rupiah doa, jadi hidup tua-tua baris-baris nijaga di sosor Pangalauan muludung bersurok ke raja daidu Solo. Nah, tongrak mangudah do hita napiau nama katahun hatam do hataku audo ho do huli-huli sakalia. Jadi naruh aku dos maruh hatta di si, ate. Jadi tersongoni nama naruh nami rajani hula-hula. Hula pasatai patuamu. Jadi diamu tulang nami si hobbing dohot bona tulang bona nyari merga tinabunan bona tulang dok bona nyari tinabunan dinalao manise pamuruan nami merga si turi jadi narakwa sarapak manise hita tulang nami si hobbing buah bersuara kamu tulang abe tulang gabi ma jala horas Abang Baru, Seturi, Olo tulang, gabe tulang. Dunga, dusbe roha nami, doh hula-hula nami. Jadi kami ma nama dukun. Jadi Abang Baru, sedia ma mulata Abang Baru. Naraku daulat di Sepangaroni ma perjolo pasatamu Abang Baru. Gabe tulang. Jadi narohanami tapaturi joy nang parudul bersama katain abak kada tua-tua. Paretamu baca sautik. Jubodo dohonon nami mau lihat godang tua mata pardenggap basai siala asi dot holong na di bagat setikyon na mangudut ngolu di hita boy hita tutong barai pason ima na mangudahon adat istiadat na marlaku di habat aotai mau lihat godang dohonon nami katulang dia muna uberek kami amu hipas do jala tiar-tiardo nangak kabuy muna laho dapat tok kami atik pesusadia ng pabayaran nami itu amu asa songon hata ninda tua-tua do nang dohonon nami itu amu raja ni hula-hula asa bagot na marhalto madia gata di rubian tuk songoni pesi panganon natupa boy hubay kami pelau panganon muna say godang madia muna pinasuna songoni main narohana raja Emma tutu Amang Baru jadi narohami tutu sian samosir hutan ami situ morang nunga huasa getok kami be juhuk namar saudara nani pasak ni Amang Baru nami doh idalas soni nangai si tiu-tiu Abang Baru butuh do suhas-suhak nak nunga butong behame gawe si pangarok perhipasom ba itu tutu hami
si pasidda panailimay sa panyak kuli-huli di si panganon naong buha sa gatok kami jadi ngabutong behami ngalas beruhan nami masika may banon yang mata nomor 2 di bata di hamu buru nami asa gabi na diula muna sinurman apinaham muna mangomo maka pertiga-tiga naik maka pangkat dia ke perjabatan asa dokon aku masong ni dokon di situ tua asa bagok nomor halto mak takas na niya gata di robian horas mahami hula-hula muna situ orang na mangaton tugad na nama di hamu raja ni amang buru na mangalehon jadi lak songoni mata ni deke amang buru naung huha parsaulyo kami nau hupa sata itu amok deke mok mahamu raja ni kamang buruku deke tiu ma parnya hapamu tujuluan nyarion deke si mudur tuduluk kamu saluhuk namang buru nami tuduluk turuan jadi songoni majolo haroa dang adong tuba nami na bidang molutung songoni be pangalahon ni deke na hupasatame parsaulun ni hamu pamurun nami margasiat turi si pangano parhipasom mai si pasidda panaili di hamu si panyak kuli-huli asa rokon-rokon masong di rokon di situ asa si titik si gopa golang-golang pangalahu na otik susadia na bu di pasatame deke namok deke tiu lau panganon ni hamu pamurun nami margasiat turi say godang ma di hamu pinasuna buti mamang buru matutu sulam mulai ate manang diri kesa na pinasa muna tulang tuhami sah manauli sah na dingkan horas manang hajal mon namin ang tuak karena mengiut sayang di mangudur anak mangudur buru diang ginami do diang ginami manang diang giburu nami nak tuak karena mengiut tarida may aduan dia siliak katang yang mona raja nami itu kolamat mulai ate peham itu hamu do nama masuk ami ba mulai ate godang ma di pasat ruan nami tu hamu raja nami botima maula ate ma amang buru asa merdongan na songon na berdalan marsyakup songon na hudul syakup ni nauli syakup ni nadinggan dihatani dalas do ju na marsaudara na di pasahat tamu naung hu bersaulyo kami hula-hula merga situ morak amang baru dia malak-lakna dia maunokna dia mahatana dia mana ni dokna na lausi bigion ni pinggol nami hami hula-hula mo takasma bahwa raja ni amang burukku mulai ate amang buru na lagu amang buru na basa mana bay nauli asaboy mardala dengan paparatamu sa dipingapan kunan amang buru langsung nama tulang nang ninaro hakku penyanyi do lama panukku pinggapan kunan baik pinggapan kunan baju heteng itu sama dia mah tulang potarong. Nunga disong be pinggan nahot pinggap panukunan di nama nukum mahami di raja ni amang buru nami di hatan pinggap panukunan asa takas marupa berubah takas dupa akola asa takas mahami manukun di raja ni amang buru nami di buah-buah ni pinggap panukunan do idalas takas ma buah amang buru tuhami sukum matutu sukum mi raja nami raja ni hula-hula
Hamuda tua-tua madokon muludung magodang akageleng naeng manya pangulion otong magodang boru naeng mapamulion. Na di parbuah anak ngami do naong marsi haolongan na sida dot boru muna ima na tabuan na kaning tubaga joron itu hata majalo pasu-pasu perbagason na sida do los disom banyak kami mangkar adat do majalo adat siak kamu hula-hula nami ima hatana jalemana di dok naraja nami. Oh, tong bauli ate mak berita si gabi-gabi berita si oras-oras do pinasaha muna hape tuhami. Lalau manggarada nagok mahamo tuhami. Bauli ate mak. Asahu hatahom majolo pinggap panukunan ni pasah muna tuhami. Oh, lo raja nami. Di atas ni pinggap panungkunan pinggan nahot di hudulan na asahok mapertuturat da. Hami mana gabi hula-hula muna marga situ morang. Hamuma nagawi buru nami marga siap turi sahok ma pertuturan dihita tujuan bikin cuma buru sama kata hita sahok ma pertuturan dihita namar hula-hula buru terlubui ma di buru nami nagawi parumaimu anakmu nagawi hela nami hokma pardong astaripion ni nasida tu joluan ni Arion marisihon berbue ribur-ribur berbue napir asa dokonok kuma di hamuna asa pirma poki baul-baul pas salongan pirma toddi ni hamu amang buru nami julu-julu manang akka pas samotan marisihon napurat tiar hasolomannya kainat tasuri pada asa tiar mba di hamu panggabian tujulan narion tiar mba tutu nang akka par horasan asa dokono soni dokon di situ asa napurat tano-tano orang yang masranggongan hame hula-hula mu parsamosir hamu pamurun nami di hubbangon tung badat tapi pada udao toditama totong nama si gonggoman abang buru di nama rision tanggo-tanggo na bulun asa sinur mana pinahamuna gabi mana ni ulang muna tu juluan ni Arion jala marision ringgit sitio suara natinopa ni pamaretta sepalas rohanya karaja do inata sore pada asa dokonon nawi masa nokon di situ itu asa purba ma di dulu ni akola semonang-monang ma di dulu ni tapian tu dia pe hamu raja ni amang boruku siaturi mangalaka tu sima hamu dapotan persaulian jadi mau lihat ma di raja ni amang boruku ala sadariom ma hape hamu nalau manggar ada nagok tu hami raja ni amang buru nga pitu lilian nami bawalu jogian nami ngaulibe nipi nami hamu marga siat turi nalau manggarare tu hamu nalau manggohi hajuk nami rajani amang buru toho mahamu perbui di basta nasomar lauk boda anak di raja naingok di poda naso lupa di hata atong gararomu mah sinabok na buluni hape tu hame amang guru songonari jadi hatahon amang guru mah hatani sinaboti tu hame amang guru molo sinamo nauk hupuduk kami raja ni hula-hula takas bapa woton nami tu hamuna godangna 50 juta gudangna 50 juta naung sahat 45 juta Odo olo bajo tingkat pai sulang na Setiap bijawang bro dah kamu asa itar hobur wajo tu rajai asai boto mangalusi tutu sok pinggap pangalusi ate
Ya, itu betul. Nah, lima lihat. Pasatu raja ni amang baru tay. Sa majo pingga pangalusi amang baru. Gabe tulang, gabe. Jadi amang baru. Lihat kamu masih nak na bulun itu hami. Hatahon amang baru majo. Nakaning ngahupat orang tua mo raja nami. Hulaki mamadokot tua mo na. Ia sinamot naong huhatay hami. Doot naong hupasat kami tu raja ni hamu tu raja ni hula-hula nami. Godang na 50 juta. 50 juta. Oma sudi nasisa ni mangalian manang nalawalian muna do penusuin apang nawa pak doka. Tulang dia manangon nama. Bain narohan abi raja nami yang gosol masalah pangkorau di suinya pong napatian non. Ada dun data paradat taudahop pen no ani alai sinamot na kupasa kami songon artina sinamot si topol tu rajai 50 juta. Jadi si topol dabe ate amang buru ate Rabu pinudun do. Oh, Rabu lo. pinudun do tulang Rabu pinudun. Olo amang Rabu buru pinudun do. alemo lo digorahamen non si madokor Rabu ate pinudun do asing tulang. mate amang buru dah. Oh lo tulang. Olo. Oleh ate mak. Jadi pasatamu mak na hurangi itu hami hula-hula muna. Mau lihat borat tamu baru nami. Baik anak. Do tuna apa katai? Jadi sedia naik maon amang buru. Oh tulang. 5 juta naik. Kira jo. Oh rumah kan berare jadi udara buru mak kira-kira mak. Oh lu pas. Itu juga kira kami amang buru dah. Oh lo tulang. Bebek coba dongani naon-naon memang guru-gurina. Unang itu orang dari 10 baik. Oh. Coba kita rohan. Jadi mau lihat mak, nung kata jalo besinamot 50 juta, nong perjulu sah 45 juta. Tidak? 5 juta naik mak. Nggak kira raja be 5 juta. Tiup. Jadi pasah matu akang boruta. Jadi abang di akang boru do dia bang sinabok na belgay nung kata jalo be itu sen pamurota mereka siat turi maloma abang do akang boru mamake sinabok na gudangi gabi itu barang pakko ma nalau pakai muna di sinabok ni burutay lasma rohamuna lemma. Jadi ngayon kamu be panggohin na orang ko panggurguri na mak bayan masa lebar na asa dulu raja di sun. Bayan mak. Bayan panggurguri na lesap lo. Ayo do panggohin na go. Oh, baik mau baik. Iya. Bayan matun sakok ko. Ya gudang bigan. Raja Neang Boru, Siaturi, Tangyok Kamuzo. Dung di basa tamu sinamo na belgay, namar dongak kolena, na panatarong muna to kami, nung ito matyalas rohan namin. Alay man ang babi atan si tuwa-tuwa na madok. Suksuhi min ang suksuk, gurguru na ang gurgur, tuha suhutop bolon. Ya kamu tuha suhutol, buka jota hepeng iso. Tua suhu to.
Tuhan suhuton. Gabi mak, jala horas. Masuk mai tatu suhin apang nau pak, abang baru. Olo tulang, olo tulang. Pasah tamu majo tu pambarai. Bal bagak jobek kamu suhin apang nau pak dope. Tu pambarai. Pamarai. Dapat ni si Samuel. Tulang. Dia hamu tulang nami. Sesuhi na pang naupati sehali kami manggora pasaton nami depan tamu tulang dah di dalam manggora. Pasatamu maju tu tulang. Suhi na pang naupat do beda. Udah paulit tu hamu. Olo tulang olo. Nak mana palu tu dulu do. Mangalit tu hula do tu apuan ni musenge. Suhi na pang naupat do pe. Nga bagat. Pasatamu om seng tu beriben ni paromai muna. Sudah pang naupat. Beriben. Beriben. Olo. Jadi nakaningan hudo kok kami. Molo tu si molo honon ikos sumado benom muna kan. Ido. Pasatamu ma tu si molohon. Ibo toni paromai muna do pion si molohon. Si molohon. Nga, gabi. Nga. Gabi. Pasatamu majong seng tu opung ni paromaimu. Opung na nakaningan. Iko bagay do peon. Ido na dinokon nakaning di luar si molohod do opung na. Dopung na, nga. Nasumabe, iwe kamu. Jadi sudah bui olam mekel manggararar utang dah. Oke, jadi ima dihita maranggi ngau gora hobbe suina pang nau pak do opungna enaro aku ngau boto habbe hamu di nama katai torsok kamu madi namang gora pada dayoda. Kami majalah horas. Jadi dia mau mangburu nami terpasatamu maju tuduhan. Jadi malu tuduhan tersara penggoraman ala torok sopiga do ketuduhan. Pakisatamu maju tuduhan secara. Tuduhan secara oputamasya terbaik kamu maju 5. Terus jadi penggorahom mak. Oputamasya. Baru terpecah maju tuduhan 2. Ahmad Jose 3 tulang 3. Susun, siapa 5. 5 rata-rata 5 dong naingon. Pasatamu maju tuduhan tolu 5. Harus do si 3 kinongan tuduhan tolu tuduhan tolu 3 nak kira isi 5 onom. Tudah tolu. Jadi tersonir mang baru ala guarna be situ mora situ ama. Ala ketepata situ mora situ ama na mangulo. Jadi herapi itu tuduhan. Baik kamu maju tuduhan 4. 3 tulang. Tadi nak kerong aja nak kerong turut tolu nak kinongan 2 ringo. Nga. Ai do alana turut sada lupa pader na barula orang juton. Ina pola tu bacalo tuduhan lupa pade. Tuduhan 4. Baik kamu matu sitohang. 3 tulang. 5 kamu sada 2 tolu
las badomu masih ada opat 5 pitu kan itu kan baik kamu mah pitu bisa dapat jalo mamu bisa dapat goram mak jalo mak bagi-bagi hamun dah ima tadi ngok tu doan tu para mang tuan mak para mang tuan pejalo mak Tiga tulang. Isu ma, jalo ma, opung, getini ya, para mang tuan, tu pungum malian. Oh lihat kamu. Para Tiga mang tulang. tuan, bama tulu. Lihat tulu. Bisa. Saru, orang dan noni, bulik dan noni mana non. Baik pacak ma tu tua. Baru tu para mangudan. Baik matong 5. Jalo, adia nak yang opugabe. Baik 5. Opugabe. 5. Jalo. 5. Taruhan. Jalo. Opugabe. Baru ngasih kop be tu waka kita todo ado para mantua ado para mangudan. Tu anak majai mak. Pasatamu tu anak majai. Ahmad Dedi. Anak majai. Tu Ahmad Dedi, baik kamu mah 2. 3 tulang. Jalo 2. Harus Dedi. 2. Tu anak tari dah, tu anak tari abang. Tu anak tak. Baru sama tu kita namar dongat tubuh. Namar dongat tubuh ima gabe onom. Rasa sada pajaluam mahita. Kita namar dongat tubuh. Darong di situ orang si borong-borongon. Alana 20 hari panggoran do hita. Sada mabain, ale terbaik kamu ma 25. Di hita mulai nomor 2 1 nomor 7. Ima hita nomor dongat tubuh dah. Pak Jalo ma Pak Febi bagi mana sudah Pak Febi Imam Ahmad Jalo non jadi bagi baru pas atamu majo tuh ada Boleh bagi ho Jabarin Nabi itu hari 5 25 bilang unang kami ho medang-dangi jadi pas atamu majo denggap baju baik kamu tu nama ngamai pas atamu tu bangun Tu nama ngamai aman nama ngamai ya baru pas atamu mau ce tu bunguan situ orang situ aman arung si borong-borongon 25 tong do nak kena song si pitu hali 5 jalo kedua tu bunguan situ orang si pitu ama jalo kedua babi majalah horas jadi Pak Seonda kinongan arang do dapat pariban alana arang do bede con pariban nana nasi baik kamu jo tu pariban nomor pariban non perlu batonga jalo jo itu Sada iya ma taru baru tu na beruna ida mara balosian hajuton jadi kami nak kinong nomor dongat tubuh de pena dabautan jadi tu boru nami mak ala boru tong do songoni pitu boru nami ala iya ketepatan hajuton lupa badde ma san hajuton pasal maju tu boru nami tu si nomor 2 lupa nahor biga hamur si nak kinongan sada 2 tolu opat baik kamu mah opat opat donaro lubi bigamu kaburu kamu keparibamu ni atau top bal 5
Jadi ngasongon na lobi 20 panggora tulang. Ala na sorry. Ala na kinonga si pitu ama si borong-borong ibu dunga tu terjadi panggora do ban iri jauh gati. Aturan na kami jara-jara adu kami nomor tubuh. Ali terhubas ada penjaluan nomor 2 satu nomor pitu. Jadi saya dari hubah ini. Jadi nggak saya be olah tuboru nami nama. Baik kamu maju tuboru nami. Di nomor tolu. Sudah. Tuna tabba becahoti tabba tolu ran noni amang borura. Sianak pakatota. Bama tolu. Baru tuboru nami tu si nomor 4. Dua ringo. Si nomor 4. Dua ringo. Piga kamu dua ringo itu, termana aja kamu. Unang kasih hatop pita, baik kamu 5. Unang gabi ama mereka tong, baik kamu 5. Baru tu si nomor 5 onam pitu, sada matong, so panggora sinak kinongani. 5 onam pitu, sada, baik kamu 4. Pacat, jalo kamu. Kurasa, onda maparpudi. Baik kacatumu tu bere do ibe bere nami. Jalo kamu opu barita. Bere do ibe bere nami. Cara panjalo pigamu. Sada, 2, tolu. Takas baik kamu. Udah kau tolu mak. Pacatamu mak tolu. Jalo neberu. Jadi mau lihat mak mau ngasih kok be nasihat kami sian hula muna mereka situ orang anggondor oha pinasah ma tu tulang nami si hobi arang dope bola tuang mari masjid roh kita mang buru tulang bola tuang arang pena ima air no namang ido pacatamu maju tu panggulian huria nama macu baru nami. Panggulani Huria nama masuk. Panggulani Huria arong kuiso. Nyan jalo hamu Panggulani Huria nama masuk. Ungabe tu. Tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Asa berai. Pemerintah setempat. Nah, ngasa be tulangi, tiup mak. Ngasa be, tiup mak. Bengson nasi. Be, tua di huta. Pasal tamu. Tua di huta. Isin tua di huta. Urusan. STM. Tua di huta. Isodo tua di huta. Nah, di soma. Kamu pe boy do. Oh, siap kamu perlu. Anak sahak main, baik kamu tu soal. Oh, lepai maju. Jadi setiap yang buru. Jujur nak kirongan, songon tinggal anak ni surat. Pariban ni na tua kape, dangarungan nak kirongan. Pariban ni isero penggoran na. Si bebes. Pasal tamu jo piga harap pada mamu. Tolu. Iya. Naso di wilayah nak kena, jangan pe dasah arwah tu si. Ungabe tulang. Opat. Mau lihat air leban ni arung hula-hulai lalaman ni Roy yakaba pemburuan. Olah tulang. Inarwak ko sa atong tulang nusaha me. Bolo na manana. Jadi purato ngasih kok be. Jadi pinasa matu tulang tak siap be. Dang be. Ay narohan namin tulang siap gabi majalah oras. Kamu. Songon na marahan na kadipudi, hurat takas. Ala naku ber. Para naboru ni. Baik. Naboru ni para main. Lemarga. Hai. Oke, naboru na dia main. Ay torgabe humma pariban.
Jadi balotong na pesong ni ba ngasih kok beurasa. Turi ka bihop paribani ma. Jadi binasa ma tutulang nami si Hobi. Dan sekalian calon muna pakai dia sa sekalian. Ano ma? Oh baik, mau lihat ya. Aduh, dihita. Jadi, aina merpakai duit kamu, 3 hari pajuwo masih kami. 10 mau lihat ya. Baik kamu mau tu amang kami na martinuluhon. Tu bapak ni ibu rokon. Bapak nami na martinuluhon 2. Oleh kamu 2. Bapak martinuluhon 2. Bisa. Aulo ko damang gabi matulang gabi umma 2 puku 2 dia tulang o puku no 2 lean opung 2 opung 2 ojo bereng ayo no jo gabi tinggal hukum lo peti bain jalo tak bain majo tutulang kami si Pahutar Lohot Pasaribu 3 tulang si Pahutar Lohot Pasaribu oh 2 baik kamu tulang kami 2 baik mah 2 tulang si Pahutar Lohot Pasaribu dia nasida torcok kamu mah tulang baik majo tupu nami opu parahal baik kamu 3 tulang sada terlihat mati ayo nga 1 Pasaribu ay Pasaribu so sahat Butido radani akka amang guru hami tulang ngami nawaharo moltu hami nakaning nakpolabuha apala tulang ngami buka mo jolay na itangan mo na akka tulang ngami songoni bek kamu tokka tuhula-hula songoni akka tulang ngami lo nahukura hami tang na hami buhama mo lo tulang ngami tong parsangabe hamu tulang ngami utima Gati itu tulang ngai. Baik, benar. Tu dia may pasari budok si Pahutar ro. Olo. Sada-sada. Mamang nasa dia pe. Unak sana pe kamu 2. Songoni do nakaning niya tolang alay bo ama ba yun natin? Nababan saranay, nababan. Nababan. Lihat. Tulang kami persingalngar. Nga nababan. Nababan. Dua on. Bahay mga opong aming martinulo, parahal na o purajahuat. Parahal o purajahuat. Manang napsada, unak sana pe kamu 2. Iro. Kami tulang 2 huli kami. Dalo. Nakaning nagabi mula go 2 tu Pasaribu lo Pahutar ini ada 2. Asal nang 2 hari ano. Jadi naruh aku ngalubi betul lang 10 hari. Ada tu ngarong pe. Ang matulang. Baru tu hahalulin kami penagu. 3 tulang. Obat. Lian obat. Lian obat. Kamu ini. Lian obat. Sada mamajalo ate tulang ate. Obat tulang kami. Ay sana rumajalo. Olo tulang. Jalo hamu ma. Panagur.
Jalo tuh. Baru Bani Gabosi 5 halak. 5 halak. Nga songon na pagodak ko narohan namin ito lang. Songono do amang bro. Ibo tokol di Bandung ko. Di Bandung ko na tinggal. Ay nahubuan na mahalakot sudi. Dang horan ang horan sa diri kuno di soni mo tokol. Buti ito lang. Buhay do horan nao. Sa tabi ito lang. Di luar ni ipagkatayon no kuhatay hami do luab mo na. Ang gopake taringot ni na sude na binuam mo adong do ito lang. Iruin narohan namin. Ay guardia puido tu amang bro. Guardia puido. Matong korahok kamu arani na pangkorotan di dos ni rohat tatok. 2 nai nama, 2 nai. Tong baik kamu, torcok kamu. Bain opo bicara nih. Oh, opo bicara. Bali Gabosi jalo. Bali Gabosi. Opo bicara. Dia muse. Bain opat, lean opat. Pariban na sude, asa habis. Pariban ni botok koma sude na hububon. Angay sibe. Nga. Nagabihok kamu Pariban na sude, pariban na sude. Yan. Nga? Suri na sa pariban na. Ada na. Nga. Nah, nga hira sa ngoni bisya kami raja ni amang guru. Ngaboy be. Mau dati ma tulang. Jadi adong natadi ngosongon anak ni surat nakaning di jauhon doat tubuku ala pitu hami nabra marangi si pitu ama hasuhutos sada. Jadi nakaning ngahugora sesuinya pang naupati beriben hola sada do pena majalo. Dange. Jadi pasatamu majo tu akka burunami sian si akangan si Raja Padde. Biganai burunami nakaning nasodapotan. Si Raja Padde 5 naik buru nami ala saya nak kaning periben ni parumai muna hugora sesuai na pang napati abang guru jalo ngabe saya bele harap be oke terus semana abang bro masih kok dah kisah tulang nami pasal tamu mau jom se tu bona tulang nami tidak bunan bona ni tulang nami tidak bunan. Lihat kamu tuh tinabunan baba. Lemma. Biga kamu tulang. Ain narohan tinabunan opa. Sokono sa tabi jo. Natahatayo ng maribulok ka na tinutungan. Ano buti nga lubis ya 20 pengalubit. Oh lo mang bro. Ay maksud namin sokono. Tulang deh. Oh lo tulang. Buat si kami doy. Ay dong no si pasato muna pakai tusi. Boleh siap pok kami do si anon. Asa jalo hamu mapakai dia sebagaimu. Asa hatopi tayo tujuan. Oh, lo ba? Pasal tamu majo tinapunan mo na tulang do tulang. Pag kamu ma onom. Pasal mamu jalo mo tulang. Rajanya Mang Boro. Tercoba. Pasal tahu mah. Hola turu-turu deh itu tulang namin tinabunan. Si baru alana kuna marhamaranggi. Siapa ketiga kan? Asar gado jala sangap. Sapura langit tulangi raja ni Mang Boro. Allah tulang. Jadi kalau di roha masih kok be. Akhirnya terakhir. Jadi memang bisa tulang. Terbaik kau mak, sonda tahatai. Tortu si gorang-gorang mak. Paket. Oh, pemasuk paket. Akhirnya si gorang-gorang. Paket 700 hula-hula. Si gorang-gorang do guarna. Ay bolo pakai idokon herana. Nomor bisnis kita. Bakamu mak, persediaan ini. Tulang. Kamu ba? Tatahatai. 200. Ano? Tuwi siya sa atan na. Jalo. Tuwi siya do. Todo. Jalo ma. Jadi lah soalnya macam tatahatai itu tulang. Sigurang-gurang itu tulang. Nyo tuwi siya sa atan nyo. Pabuha mo. Pasahat ma. Itu tulang namin si Hobi. Mau lihat ya. Jalo mo tulang.
Himana si gorang-gorang namang gonogi na huranggok nangi. Nah. Ayo di bakati o ditikin hari nong sal putulang. Gabi huma tulang. Jadi di dok rawang ngasih kobe. Wah, tu dia pita. Siti Marakuk mak. Siti Marakuk mak itu lah ngate. Siti Marakuk. Dia piring, buat temu piring. Piring sidap paning nawar-nawar nyan. Piring. Dosro hatta una pola dua hari jong kita marcat tabi hita tu. Si Jalot Siti Marakuk. Si Rabbe Manis salah tempat dalam mak. Boha amang bro. Si Rabbe Manis. Boy. Udah pola dua hari jong kita. Jadi maksudnya langsung mata padahal saudara si Rabbe Manis. Boy. Una pola dua hari jong. Nyoma raja nami si Rabbe Manis. Tu dia bapak satu nami. Tole baru mele berpiring asal nak sabur. Pece jalo josiana. Buat so. Jadi ada orang suatu titim Marakuk mau larang dope di hita na marang gidok buru nami hugurahami dok di periben siapa tahu orang dope nasusahat so penedeyon ngabe. Oke malate toy mak pas tahu mati supir di titim Marakuk bi kasih tebay kami. Toy bersiap kamu musik munain. Ala-ala pas atau titi Marakuk nama kami. Anak nami dok parumen nami, isuk kamu. Guru nami dok hela nami. Ayo mana si orang nami. Isuk kamu guru nami dok hela nami, sun. Pece jalo borak meta. Jalo borak jeta tula sida. Borak jeta pataruh eta. Di tanah berdongat tubuh asa borak jeta pasato teti Marakuk tu hula-hula tak. Tutulang tak. Sok kita son, repak kita namar dongat tubuh. Ready mau tulang. Rumah kami manopan bau patuduhon. Dongat tubuh muna. Patuduh kamu mah. Hahaduli nami. Jadi nama do kumbahami noeng dihamu pamurun nami merga siat turi di hahaha duli nami di hamu haha duli nami nama do kumbahami merga ni dongat tubuh nami haha duli nami marhiti hiti ulaun ni pamurota merga siat turi
tinitik sanggarin na bain huru-huruan jolo sinukum marga sabi na oto partuturan nang pengahu oto hami hahaduli nami amo manukum hami di marga ni hahaduli. Mula tema Iya. naman itip sanggar maham tutu lahoma bain huru-huruan manukum marga lapati koson partuturan ya hami tulang ni helamuna marga sianipar. Marga sianipar matutu horas ma di hamu apara siduli marhiti ulaut tasadarion hami marga situmora hami ma napangit tubuh di burutta hamu ma nagabi panudun molo di julu hamu hami ma dipudi molo di julu hami hamu ma dipudi marhiti ulaut di burutta marga siat turi hahaduli nunga hujalo hami be sinamok nabuluni nagudangi siap burutta pamurutta marga siat turi hatani na tu nama dok hok pejawi hok margulang-gulang ay buruni sepe dialak burui dialak berei saitong doi buruni tulang buru situ orang ma burut tahun hami ma pangit tubuh hamu ma onggo panudu molo di hamuna tetak do buru siani paro sisa da tubuh mahita di bagasat tikyon hahaduli di sinabok na buluni ngahu jalo hami be siap burutta mereka siap turi nunga malo hami memakai jalan nunga gudang be naung bupak ke hami naung buba sudah hami alai hupir kok kami ma sawotik siap sinabok na gudangi na bupak ke hami tuhamu hahaduli nami mereka siani par gabi titim maun titim maraku di hahaduli nami Maulutung songoni pe pangalahona rajani hahaduli lasmarohamuna majakon ima hatanami tu hamu hahaduli nami marga sianipar butima hahaduli elusi hamu ma asetor tortoran kok be kami pasato tumago ma jole elusi hamu anno ma tortor pasato ayo oh boy Maulia tema dituhatta pardenggan basai. Maulia tema nang dihamuna anggi parhudul nami rajai marga situmorang. Now dipasangat pamu hami dipasahat tamu jabar juhud dohot sinamot nabuluni Huamalatyo kami may tutu gudangotik sinamot ni buruta nong hujalo hami jala udukon nami ma namarpadam mahita gabi sisada buru matuto na honot tamay musi itu dipudita sasugot haduan mula dong ulaon dihelamuna berenami rak mahita mangulahon molo hamu dijuluh hami ma tutu dipudi mangulahon akalas ni roha dibereta diberenami doho akaulaon namaragami ima tutu dunga hujalo hami betutu jabbar titi marakup dohonon nami ma hata pasu-pasuna dilas ni rohanami i donon nami ma sumani dok ni upasa asabago mana marhalto dulu nama rubian horas mahami hahaduli parhudulmu marga senipar nama jalo marlopi gada madihamu sikak ni nama ngalian mbak tutu asa tubuh si marlasuna latani tubuh di holak kolangna hotma padatta mulai sia sadariun si sadaburu mahita di geleng tahun las tugu manang di hajong-jongan songoni manang di hamuna pengantin dua ini adalah sukacita yang kalian minta kepada Tuhan dan Tuhan mengabulkan kami sangat berbahagia tulang. Semoga nanti rumah tangga kalian menjadi rumah tangga
si tiruon dijoloni masyarakat, si pujion dijoloni semadua muna masing-masing, si pujion ma berenami si Cipton dijoloni si matuana songoni manang buru nami ko pujion ni hala maho buru tohodorino ni bapai molo di jabumu buru setumorang maho tutu alai sugut aduan bolo merdalani doh berenamion tujabu nami manang naisepe margasiani pari di topot tamu hatahod da itu au buru siani par sudedo siani par macaloi buru siani par maho di julu nami tangyang nami tutu hatta asang gia ma di pasah Tuhan dia musuh di pasah asa digijang ma arirang ditoru panggonggonan badamu mana sosirang to dimuma masih gonggoman tibuhamu didiliti adormuna songon hauna bulun bagas marura tutoru mardaka tusiamun marating tuha birang rugun bulungna ramos parbuena tubuhan anak kamu di pas-pas Tuhan tubuhan boru asa songon itu ni pasa taki mawalang galinggang jala garege tubuhan anak kamu bere boru anak partahi jala ulu balang parmas jala pareme mangudu mahamu hadua diulamuna dos maruhamuna pangiruan nami itu Tuhan di pasa Tuhan madihamu songon itu ni pasa pinatikon hujur di topi ni tapian tungtu dia pihamu micur mangalului nariko di parngulu amuna toktong ma di sidapotan parsaulian asa saha masulu saha botian ni tigaras toho di rodang ni bulan nunga sahat ujalo hami jabar titi marakop mata dahon nasi sada boru hami doho aparas dulu nami margas tumorang sahat mahamu leleng mangolu sahat tu panggabia di bagasan horas toktong ma di dongani Tuhan sunguni maha tasya kami Wala tema amang namalo nami permusik nami ala neng jalangon nami ma aparas siduli nami baik bajo ede ni godang-godang ni titi marakop yamang Satabima amang raja belum satabima inang sori barang satabini habuna otak dong sahuta naro di pesta uji ni anak namio lunga ulu behami super borwat mada buto kamu turang di pangolion nalaho pasahaton kutimara kupong naro tu jolo buna narian naro bulung namar tabu tu bulung bisa berlasuhan di jalo mati timaraku di mata pasu-pasu dan kadi naudulah mahe pacaburan direre sayok doi baru ditulah murni seperi ala pere sayok doi baru ditulah murni seperi ala pere satabiba abang raja belum satabiba inang seribara satabi dihabu nalihat nalo saya horas sitabe sahat ni solu sai sahat ma datu hotea da horas ma tudu Wabe urasa onggo pangidon nami amang buru hamu nama nalau mangido tu ami iro sa mangaredi amu
ate paturi tempat tu somma mo hudul. Mana ulus nama siapa tadi buat tambah kursi daro aku saya soon nang mukit tu sa. Doko ma baru nami buat tambah kursi opat. Bek kamu iso. Não, isso mesmo. Isso. Iyo larong do penari. Sa tutor do lulus pasarap do lulus sela. Tik lo, tik. Ino, itu berbaris mehda. Tabahita makatulang sa itiurari na madyan pasak tamon. Itor marbaris ida sa tatong ulo sa panari.
Mula tema di Tuanta, di itu, di Lae. Mula grupok kami itu mulai di mulai bulan sada bulan 2 kita nanaing besan martodok tunggudang Lae dohot itu. Nata hadapi aka kiluh kesah aka nauli tangadong nasodinggat. Jadi di sadarong matikina itu doh le nang saut tabuan tu bagas joron itu hatta anak mi nagabe helanami buru nami nagabe parumain muna dokonok kutu itu parumain mon itu kaya mulak de betua na pasugit kolano de pesa halion jadi dor konok itu mangelek kau itu tunggudang dupe hahurangan nyon naso nyatusanna diaka adatta di halak batak kupasahat matulai dohot di botokku marpangaju ko itu naburju dohot lay ajar-ajari agiat gabe si boto ada timana jala pos dor hakku muloh bereng do kemampuan ni ibotokku disudi akalakan itu bereng yakin aku boydo ajar-ajar mu parmekon unang mailah ita unang mailah kami itu terlumobi jadi saunari pe lay dohot ibot itu naik pasaton nami ma ulos pasamot ulos na hapal asa lasma daging doktor dimuna mulai sadarion satu nasa rumah tua hamu muset tua ka arena tu tikina jala ulus si rabu na rabu si gajang rabu asa gajang mau umurmu itu do laila asa ador hatiti ma ador hadupang ma patugu-tugu lopu ador hatiti patugu-tugu horbo pengen sorma tua maho leku do ibotoku pairing-iring pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono eme setambah tua ma parlinggoman ni si borok amat tadi batama namar tua saluhud nama hita di parorot melihat ma song di mahatak itu kan melihat ma betul iya musik Pasamoton, unos nauli si gajang rabuon. Pasato kumatu hoy sila sapon, pasato kumatu hoy do pinarimo. Pangino at tutuhan, marite-hite unos pasamoton. Anggi ang may pasipat jala oras-oras, jala pingken sa rumah tua hitaw. Arapin ang nagabe helaku, kirong agabe parubaimo marsia chua kitaria kana hurang bature hitaria kana hurang dengkang tanpa sirik mempersalisihan daulah maholong nasihat Tuhan tarahut maholong na marsia holongan rapa ulur rita tu dolok tu teruan sama seperti tadi aja borasi ya kamu udah mion boras seperti tadi boras buat kamu na jo boras spermatodi borui ngai dia boras spermatodi ya gi boras besi kola di pabereng-bereng kujo boras boras seperti tadi
Boras bermaton di dong. Apa tuh? Buat tamu jauh buat tamu. Iya, Boras. Para buah pir. Borusu para anak kayak dia. Lihat kamu. Para boru ya don nyaman dia hon. Tak kita. Para notor, bain, madar hela dok ulos. Ulos hela, dok madar hela. Isi mamita, horo mamita, sa mana dineng. Iya, apa sikop-sikop. Dang jolo menari laki ya saya merede amu. Ida jolo di pasar. Juli pasar julus sela itu amu. Iya. Oke le.
kamu ulo si tulang. Molarong negro dari itu mencalo.
toni rohani podani damangi dohot dainangi firmato dimi digonggong Tuhani pasari peoni ikon sabar doho laiku naburju manganju anjuoni kosongko naman jaro mariludo borusia budani damang dainangi saranoku tuoi botongku main matuani ditungani rumah tangga Taholo gila eko jalan percuma ho kunapa si bantuani hato kamu itu dililitan dormu baradak nang marboru ditupai Tuhangi kamu berdua satu sahur berdua ditupai Tuhangi kamu berdua satu sahur berdua. Jadi ini sauti honok kutuho itu lae peot malai itu ibu toku agak hata-hata ni ibu dan tua-tua tai atera itu lae terlumo bian non lae itu ikon begio kami do na tua-tuamu sudah dot na tua-tua dot amang boru dot nang boru ikom beritalas nirohan ora ikom tabege siak kamu na dua ate itu lai ola nido na boy hudokon tuamu itu laikku ibotokku saya marana merburu mahamu itu lai amin jadi teh berhasilku
Mesia sayuran lupa hoina madu musibatu asa kata bumi raja masih berkumpul dari dan lagi ikut paparan lagi untuk di jolo di pangitai kita sojari ho masira sosiniran di abadera Doata Tuhan sayunang lupa hoina manuhut si matuari asa tanda bumi raja tubuh malak-lak nang si koru nadi dong di purbatua tubuh anak dot baru jalan salat sahur matua tangi kima baruku bersih untuk orang dari nang dong lagi bersih amin amin bersih jual dari nang dong lagi Kodo kelaku nang sohdokon nakin hatani ulus sibuan las ni rohama di hamunai marang berboru hamu amang borku buo to berjudo anak na berjudo hamu amang dah posor waktu on madar upatu pahami madar nalas dan pakyon maranggakon amangda manang merjuji ate pakyon marulaw marhobas do di keluarga muna somoni nang di keluarga nami molo di keluarga muna hada memumawa ay molo di keluarga nami binasara di Tuhani tung soboy sirah Posma roham ina
lanjut mak. Boleh itu roha. Jolo kami maju mengulosi. Wakolang. Baru buru nami do hela nami sian. Jolo pasana joro hak kutulong at tubukot tulang. Gabi majalah horas. Di tanah maranggi. Lumubi mado akaburun dongoni manang akaburun nami. Di do hula-hulat da. Asa bulus unak kehehicok. Ani anak kota siar kudulan na. Buha jolo tapasa jolo isare seok kasido maju ulas tuburuta. Baru na nakapartohonan ni Tazaro. Dosro hatta hidra maranggi. Pamarai pertodoan buah ngado surat isi asa jolo sahat tu aka sudia ka urusan tu gelengta baru biasa Tazaro ka urus todoan. Oh iya mata baik. Oh boy. Jadi tulang. Jolo tapadalam masuinya pangnawati. Kenapa? Pandaran adat. Gabi majalah horas. Atur kamu mak. Bolo suya pengobat. Jadi pamarai. Dihita. Hamu hasu di pamarai. Unang jono biyong mahahamu hasu to ni. Maksud namin sa Baik kamu pamarai. Pamarai, isi pamarai. Doko kamu tu son. Isi pamarai jalo. Baru. Pamarai. Ido, order tu pamarai. Baru dia macam bang bro. Jadi pamarai per Jakarta do, kebetulan dang ro, ilipat nama molo pamarai. Ate dilipat do pamarai kan? Bidang udah, dilipat do pamarai kan? Dilipat do pamarai. Hadir dong, hadir. Mana perwakilan namang buru, Bang Boy. Songonon natwari, unang artina na di ujuk kalahon. Sesuai ho parto pagkatayon nami pamaray dang Boy meret siya kasida. Songonon ang pagkatayon, jadi unang arong pengopera turut cara do tuhan ako lang non. Pete jo mo ito. Ilo to pamaray do no tunasida. Turuan do no timana. Ilo jadi pamaray do manggati, hola na manggati. Hudul mahamu. Hola na manggati do, hola na manggati. Bala tu hasahatan na betul nasida. Tole, hatahon. Hol jelo kamu pamaray. Pamaray. Jalo kamu pamaray. Aku malay. Lo, hasil mo jalo. Lopit taong. Jalo kamu mapamaray. Habis ini siutiapang. Kami majalah horas. Lasong ni dihamu. Ibu orang kami, baru tu pernah songonon, tapi akan diulus nagajang ulus torok korbu. Siang dia mama mitah kami tu mata debata tujuan narion. Asa di pasu kamu salu, na anggia mati tujuan narion. Asa tu torok mapinok paramuna, jala saur madua mamu tujuan narion. Soni lo ina tua. Asa emis na badua mani balgo mani siboro. Debata do sila tua, takas mas. Terlanjut tu kamu bro. Jadi atur ditambah yang baru makursi so. Terus seli jongjong. Sutiapang. Isa sutiapang. Bapak sutiapang. Isi dah kenangan Bariban. Katakan sesuatu ya. Raja yang baru. Ada tabir situasi do waktu baik kamu obat doh 5 sali hutun asa umato asa pulpitu los sutiapang baik kamu sutiapang isok kamu tapunan parorot isok kamu isok baik si jaro sutiapang lah sekali maro parorot baik kamu sini aduh ini mah Lahir bang, ulos ya. Jadi di hamu amang baru nami, nama ulos nagajang ulos sitorok rabu. Agiak may mamit tatu amat daribata bioloya kapangirannya kahula-hula muna. Soal tidak ina masih dah nak kutu hamu salu na. Ador haduk kamen na tudurung di lambu, ador hati titu-titu ni orbo. Sahur mahamu tua tujulon narion. Sahatu na pahop patugu-tugu pahop. Abaik ko.
Hah? Saya ada baju. Saya ada baju, saya ada. Kena salah gol nak kena. Setiap pang. Langsung. Parorot. Parorot. Kamu parorot. Bisa mo pa parorot. Bisa parorot. Ngawi meret. Itu jostok. Oh, langsung. Parorot bulus. Jadi last tahun lima amang baru. Nama ulos nagajag do ulos terok rabu tu songonope ulos no pasata mi kanggo secara materi kang nacubui butuh tesan pokok halai hata do gabi pasu-pasuan di sialanai hanggia matu juluan narion bisa kabi songotang yang nami asa sorma tua amang baru nami tujuluan narion asa sidok ina tua-tua madahonon nami aduh raduk komenda tugu di lobu tali pasat tugu ni horbo tujuluan narion Dewa Tama nama masu-masu sahat mamang baru nami nomor pahubu sahat tuna patugu-tugu nomor dini marnono. Jadi tersongoni majuin naruh hakko sabulus pasahat ulus tu waktu anakta dos marawat siete kapartodoan anom mahita diulosia kan ada surat tesia lu saya usak kain nang ngabe ngacu ya pang daw pak ngabe amang baru unga torcok kamu mah jadi terus pak jadi dihita situ bara sibitu ama narong di luaton rapak mahita boru do ibere nami jadi mangulos sa mahita dihita situ mara sibitu ama boru bere do ibebere nga bahi jamu sawati aja turbo ita mulak daw siatar ada ngadong seburut da napasahat amplop baru nabi tarigan Robert Sober, tarigan. Mari ke sini. Mana tadi amplop tadi yang apa itu? Yang dikasih inang itu. Amplop. Jadi dihita nawara maranggi. Hula-hula majoloda anope peribeda hula-hula. Jadi asa dengga kita berbaris di julu mah pamarai baru si madokon si molohon baru turua sada turua dua buru merjajar dope hita ijulu ise pamarai ijulu hamu isa pamarai anope pamarai mejo turua sada ise turus sada si molohon ini si molohon na nakaningan asa harapa itu nang ape lulus turus sada masuk turut dua turut tolu turut obat kami bersih dua pihak kami ngabe turut obat ay nangarap turut obat tau nakaningan udah cepat sao iya baik, merjajar tujuh lo. Ila buku, baik Pak Dini. Oke. Si. Nah, masih buat pasangan na. Nasorok pasangan na. Oh, anop peho, na boruna. Opung na. Soko, inak tua. Bayi dah, pergonggom dah. Opung. Pait deh, mana terdoe? Sisi ini buat tu dia. Oh nggak? Nggak dia. Apolok tak? Dia paranak. Anong udah polok muna daw? Si Benong muna. Si ano kami manarui hamu musik palilikku kan? So nare metor lek kamu tua ami. Bayiru bah, itu mah aku ditor. Ngare dia hamu paranak, parboru paranak. Asa berek kamu abek kana makaholong itu. Kan itu masuk nih bah. So kamu
Nah, ngayon ka mong pulok mo na yun. Asa. Okay. Tenang majo mo aka si nang maju ulos sa pasah ata paso-paso anon. Nga, ngatenak kamu si nay budi. Tenang jo mo nay budi. Dak buya makatay ay paresis doaw. Ini tahu rokok. Nga. Okay. Jadi parok kamu na ada dua. Guru nami dot hela nami. Alana iban na baranya amat dokon ngaison si matuam abang dot akang bor. Kami nama nadi seborong-borongon. Ido kami molo si bitu ama, na burju do kami marburu. Na burju marhela. Kali sutung ala di burju nami. Gawe jarak zakko kon le burju do to kami dah. Hela dah. Nah, molo cupak. Nak boleh ko sila no kami minum tuak ngaruk itu nami langganan kan. Pakulingi do na labok. Raja nami unang seterjeng. Dangi soni nang diho itu buru asian. Buru ni si bitu ama adong do tulik-tulik na. Patadda ho urak kira na tu bisa mau sirpeo. Ngai beduk ko kota na lembu tiru ala sundai. Labok kia marpakuling dangi. Jadi baik labok pakulingmu tu si matuam. Baik labok mo pakulingmu tu helakon. Tu ngadong pek kahamaulo ni. Apak kamu labok dangi. Moloro helaon siya nakabar kerjuan lo je. Labok bay, sepi ka kopi manis, kopi pahit. Bay suk ni atad doka ni, dok suk ni manuki, sektor labok rohana. Molurung labok ko, mardongane kel dok tangiang, go mapasu-pasu jalom muna dah. Ima si pangido aku, iko buru ni reja maho. Alang ahami na mga mai, na mangulaw-ulaw di si borong-borongon. Anggo bapakmu do omakmu di Badung, dang nalaw pa bereng-berengon na anggo hami do si maduam. Mula si marceritai si maduam mo nanot di labo. Tabawak kurangi, huwan nami, pelagi noon, opung moni, kan? Total ako, ima, tona nami to ito, dah. Jadi ngamar sekolah ho, hamun ada dua, haruslah bersikap dewasa. Nah, manguluan perumah tangga dulu, perlu matuan, perlu meredet, perlu ekonomi, dak bui timbangon. Sorok keping, malas domar tangiang jolma. Sinang lau meredet di abang ngarok keping na wacarana, kan? Yang adongi, jadi tulun, baik. Asa dapat di sisa datai kamu, sisa daulau, baru dapat ma sudi akka konde. Jadi di ho, helah, apa le dua di donok bukan? Suatu babur juga, tong berhula-hula tu ami, asal lewat tami saya ulang nabi sepeng, apa le nok tu baru nami oke? Kotik-kotik pelihat dah, terbaru, gitu. Jadi do nah udokon. Jadi tang yang nami itu amat tanah mertua di Batak. Di bagas nami do di bagas tikyon di pasu-pasu Tuhan mahamu gajang umur muna jale ko masih Allah kamu sahas tuna saur juga deh so tu ngarok kubegi kami berbeda-beda ikut sadero amuna baru dapok madiarina dapok madi bulanna dapok madi tahunna di tongos Tuhan madi hamuna si tubuan anak si tubuan niboru donga muna may sahatuna saur batua asa dokonokku masongon dokon ni si tua-tua asa bitang nama narumiris opun na sumorop marsinodang bunga-bunga anak petong tubuh romuna riris buru petung torop donga muna may sahatuna saur batua Ima tutu asa balitang pagabi itu madakko sita duan ari muna na dua magabi asal matakas buru kudo hilakku Marsi Paulo. Matutunan. Dison hubuak kami ulos si torok rabu. Torok mapinok pardihamu nada. Ulos na gajang berita gabi, gajang berita horas, gajang umurmu. Akka berita hagabi urlas niro ama. Nasahat tu hami akka hula-hulam dah. Suatu ngarok kubigi hami na asing. Himatang yang nami itu amat tanah mertua di Batak. Asa saksa di Sulu sah matu botean di tahun ini 300 upasah tami manon dulu sok nagajengon si torok rabuon liling mahamuna na dua mangulu jala opuni nahoras amang permusik nami gabi tulang bagay coba lagu di situ morangi gabi asa pasah tami ulos gabi tuburu nami do ele nami gabi dah baru uti merjejer dah lomo mangalenggot-lenggot ton opung na manang nal pitu heli bitaw. Lomo na bitaw boy. Busi. Iya. Hey.
Situ morang, ala situ ala rure. Situ morang, marure itahe. Ala situ ala rure, ala situ ala rure, ala situ ala rure. Oiro amonge. Ala situ ala rure, ala situ ala rure, ala situ ala rure. Oiro amonge. Adong sada parende terbongkar jala terberita malo marude rude malo museta he mangarda berdira itahe haholonganmu situ morang, ala situ ala rude. Situ morang, rude rude itahe. Ala situ ala rude, ala situ ala rude, ala situ ala rude. Oiro amonge. Ala situ ala rude, ala situ ala rude, ala situ ala rude. Oiro amonge. Jadi mau lihat tema rajani hula-hula dilihat kamu tuh kami partikenon di Taboro ate jadi ate dosro hata pasaton hata nauli itu paribata ido jadi atar sonon ate ama pasaton ido ado hata ni tutu nama dok masa Taboro gula-gula ala utawa mamolo di bari-barian masih Taboro namar hula-hula alay tawan ni nakka namar pariban alani do hami yakka pariban na iban naga parpudi sawati jadi dak pola gurak ke atas ya kami dihamu pariban nami tangyang nami itu amata dewata asa di pasu-pasu dewata ma parumah tangga muna lumobi ma di datulang nami na posok gabe si utiapak si utijual ma si bo sangap si bo tua di tonga-tonga di keluarga ni marga situ morang ate siaturi si buat sangap mah dia ka keluarga ni hula-hula situ morang ay masih nabur sudah hula-hula tahun
dangarang benau burju marboru marhela sian hula-hula tahun song ni dok ni raja naking na burju dohan marboru na memak tepat deh jadi alani di lasmi rohanami kami pe rodo di sian paribamuna hita mana mar pariban om masuri nih mulai berek kamu bagak-bagak ay masih bagak domor tu orang alani di benda tang lapate jadi mau lihat mari Tuhan jadi di hita ate tangyang nabi ma tu bualalang mas tori nolok di Purbatua asima rohani di bata di pasu-pasu ma tonga-tonga ni keluarga muna girama amu tu buanana tu boru dongamuna mai satu nasarubatua lima tangiang siak kami paribamuna narison jadi wah tacalo ma musik dah wah batang ma ani hula-hulai dah ai baru situng orang dan wango polu samosir ngarongin dah diusi por raja ni hula-hulai amak pada nami gabe nang pasatu los mami dot akasil seluruh nami tu pariban namion Baba majo pulau Samosir. Gabi ya, gabi. Barui ima dalam nami pasahat sila sinahor nami tu pariban nami. Baik mama pada nami. Los Samosir no. Haro aku Samosirno Iro asalu setongi ngotoku Salele ngoluku pupujimo Iro asalu